يستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء. قال حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها: ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن، إلى قوله: وترغبون أن تنكحوهن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: باب قوله تعالى: ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. Imaamul Bukhari bawwamni waddi baabuwol, waato aaya nder suurawol Nisa. Jawmiraawo wi'i Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ɗo ɗaɓɓitira ma fituye. Fituye goɗɗo yeccugo ko sakli haadisa her diina. Wa yastaftunaka, ɓe ɗo ɗaɓɓitira ma fituye, fin nisaa'i, her saani teyki rewɓe. Qulillahu, mbi'a Jawmiraawo, yuftikum, ɗo yecca on, ɗo fita on, fihinna, her saani maɓɓe. Wa ma yutla, e ko jangete, alaykum, dow mon, fil kitaabi, her deftere, fi yatama nisaa'i, her atime'en rewɓe. En jangino waato hande ban ko artino her aran waato hande suurawol man. Nden o waddi hadisewol shaykhu maako Ubaydu bnu Ismail. Qala haddasana Ubaydullah, Ubaydu bnu Ismail. Qala haddasana Abu Usamata, qala haddasana Hisham bnu Urwa an abihi an Aishata radiyallahu anha. Wa yastaftunaka fin nisa'i qulillahu yuftikum fihin, ila qawlihi wa targhabuna an tankihuhun. Al-hadis. Shaykhu maako Ubaydu bnu Ismail o tokkiti haa o yaari waato sahaaboojo hadisewol wi'ete Ummul Muminina Aishatu radiyallahu anha. Ummul Muminina wi aaya Jawmiraawo ka o jippini har suurawol Nisa, o wi yastaftunaka, ɓe ɗo ɗaɓɓitira ma fituye har Annabiijo, fin nisa, her saani rewɓe. Qul, mbi'a Allahu Jawmiraawo, yuftikum, kanko yeccata on, fitata on, fihinna, her saani maɓɓe. O wi waato fihinna, her saani maɓɓe. Kanjum o wi wa ma yutla, e ko jangete, alaykum, dow mon, fil kitaabi, her deftere, fi yataman nisa, her atime'en rewɓe. Ɓe on dokkata, waato hande on dokkata sadakiiji maɓɓe timmuɗum bana ko farliɗinaama ɓe. Allati la tu'tunahunna ma kutiba lahun. Wa targhabuna, on ɗo nganyi bo, an tankihuhunna, no te'on ɓe ngam nyiddugo maɓɓe. Waato atimeejo nyidduɗo, waato hande mo o yiɗa teygo. Nden marɗo jawdi, o yiɗa bo teynugo ɗum ta jawdi wurta her maako. Yo kanjum ɗum waato hande masalan targhabuna ɗo hoddire ɓaawo man harfeere an, maana man ɗum karaha. On ɗon nganya teygo ɓe, waato ngam damama maɓɓe, ngam yiddugo maɓɓe. Nden on ɗon teenata e bo ngam waato ta jawdi wurta her mon. Qalat Aishatu, Aisha wi'ata, huwa rajulu, kanjum wi'ete gorko, takunu indahu al-yatima. Ɓiɗɗo atimeejo debbo wona her maako, waato kanko mawninta on, huwa waliyuha, kanko wi'ete waato keetiniiɗo fii atimeejo go. Wa warisuha, o donoowo mo bo. Fa ashrakathu, waato o hawti atimeejo go her jawdi maako, fi mali, her jawdi maako, ɗo jillotiri. Hatta fil azqi, haa waato her dibinooje fuu. Azqi ɗo to bil fathi, waato dibinooje, to maasi les bo wukkuru dibinooje. Waato jawdi maɓɓe ɗo hawtini her gese fuu. Fa yarghabu, kanko gorko go o wanya, an yankiha, haa no o te'a atimmeejo go. Ngam waato hande na o booɗɗo. Wa yakrahu, o wanya bo an yuzawwija, haa no o teena mo rajulan, gorko feere fahin. Waato taata o teena mo, waato jawdi wurta hettira waato her teyɗo atimmeejo. Kanjum ɗum o yiɗa teygo ɗum bo fahin. Fa yashrakuhu, o hawta be waato hande fa sakko gorko teyɗo atimmeejo go hawta e maako fi malihi her jawdi, waato fi malihi her jawdi maako, ngam jawdi maako ɗon no hawti be jawdi atimmeejo, bima sharikathu, be sababu ko o hawtanno, ko atimmeejo hawti e maako her jawdi. Kanjum ɗum fa ya'dulaha, o fadda debbo go her teygo, o haɗa ɗum teygo. Ɗo jooɗi non non. Kanko o te'aay mo ngam o wooɗaay. Yo, o teenataa mo goɗɗo bo, waato taa jawdi egga haa maako. Taata waato hande on go te'a mo, waato latto, waato to atimmeejo maayi ɓe ndonda. Kanjum ɗum sababu man waɗi fa nazalat hazihil aya, aya ka jippi. Waato ɗum woni waato ko Imamul Bukhari faaydi en dow ɗatal Sheikhu muɗum Ubaydullah, Ubaydu ibnu Ismail, kadi haa yotti Aisha ni tafsiriri aya man. Haa nuskaaje Bukhari ɓurna defte man pat baabuwol walaa her nokkuure nde fahin. O waddi aya ngoɗka, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'rada. O wi wa in imra'atun, waato to debbo khafat miijake, min ba'liha her gorum, nushuzan wirwaago, aw i'radan ko ɗoylaago. O yi waato hande masalan narral famɗiti hakkunde maako be ndottiijo maako, be waato teyɗo mo. O huli, o miiji ɗum ta on man seera mo. Jawmiraawo wi ɓe sulhotira, fala junaha alayhima an yusliha baynahuma sulha, wa sulhu khayr. O wi waato gacce walaa dow maɓɓe ɓe sulhotira, sulhu boɗɗum. Debbo mon to yiɗi luttugo her maako, usta haqqeeji mum. Qala Ibnu Abbas, shiqaqun ay tafasudun, bononda. Wa uhdiratil anfusu shuh, nafsuuji ɗo eelano, ɗo yaalinani ɗum waato hande eeleende. Ay to a annda a shuhha ɗo hawahu giɗaaɗe muɗum shay her huunde, yahrisu alayhim o eelata dow mum. Kal mu'allaqati la hiya ayyimun wala dhatu zawjin. Waato accugo debbo, waato na o te'i ɗum, na o seeran ɗum, o ɗo jongiti non non, na ba te'aaɗo, na ba seeraaɗo. Kanjum o wi al mu'allaqa. La hiya o wona ayyimun. O wona waato hande o perewɗo. Wala dhatu zawjin, na o te'aaɗo. Nushuzan ay bughdan, waato ngayngu. قال حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها: وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا، قالت: الرجل تكون عنده المرأة ليس بمستكثر منها يريد أن يفارقها، فتقول: أجعلك من شأني في حل. فنزلت هذه الآية في ذلك. Muhammad ibn Muqatil, ɗum Sheikhu Imam al-Bukhari rahimahullah, hadiisewol ngol. O tokkiti haa o yaari Aisha, kanko wi'ete sahaaboojo hadiisewol man, radiyallahu anha. Aisha wi aya nder suurawol, waato hande nder suurawol Nisa, haa Jawmiraawo wi to debbo huli, waato hande har wirwaago her gorum, o huli goriiko, waato taata, waato hande ngayngu man fooɗana ɗum seera mo. To ni o miijake nushuzan, waato hande wirwaago, min ba'liha her goriiko, aw i'radan ko ɗoylaago. Aya man ɗo Aisha wi, waato arrajulu gorko on takunu indahul mar'a. Gorko waato hande o ɗo te'i debbo ɗo her maako, laysa bi mustakthirin minha, o faalaay mo, yiide maako ɗuuɗaay her maako. Waato gorko o laataay o ɗuuɗa waato faltaaki debbo go, o laataay o ɗuɗɗinan ɗo yiide maako, yiide man ustake. Yuridu, o ɗo muuya an yufariqaha, no o sendira e maako. Nden debbo wi'a mo, mi waɗani ma sha'ni am ka fi hillin. Haqqeeji am gonɗi waato dow maaɗa ɗi Allah wajibin ɗo fuu min kam yaafake. Yo fataqulu, waato debbo wi'a mo, aj'aluka, mi waɗani ma waato min sha'ni, sha'ni am fi hillin nder dagaago. Kanjum sababu man fa nazalat hazihil aya, aya ka jippi fi dhalika her bolwa ɗum ɗum. O ustani mo haqqeeji maako malla o wi'a haa nyalɗe nayi fuu, Nyalawmaare woore tan a yillata mi masalan. Malla bo waato haqqeeji maako goɗɗi fuu o wi'a o usti, waato ɗum woni sababu jippugo aaya. باب إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. وقال ابن عباس: أسفل النار نفقا سربا. Imaamul Bukhari waddi baabuwol fahin, waddi aaya nder Suuratu Nisa kadhalik: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. Jawmiraawo wi naafiki'en ɗum ɓe ɗon her ɓulndu les lesru, heddandu les her yiite fuu. Ko woni o naafikaaku? Suuɗugo keeferaaku nder ɓernde, wanginoro diina. Ɗum wiyete naafikaaku. إن المنافقين, naafiki'en, waato ɗon huuwa kuuɗe islaamaaku, nden bo waato keefeero nder ɓernde muuɗum. Kanko wiyete zindiq. Naafiki'en ɓe ɗon في الدرك, waato her ɓulndu yiite heedundu les, من النار. وقال ابن عباس, Ibnu Abbas wi أسفل النار, les yiite. نفقا, o ka waddi be munasaba ngam madda nifaq. Kalimawol man nder aaya Suuratul Maa'ida wonata. O wi'a nder suura, waato na nder suurawol, waato hande Nisa نفقا woni. O wi سربا, waato hande, waato lowol har reddi wiyete nafaq. O woli ɗum ngam waato hande munasaba, Suuratul An'am on mari نفقا, waato ngam innde munafiqo. حفص قال حدثنا أبي وسلم قال: ما ينبغي لأحد أن يقول أنا خير من يونس بن متى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: باب قوله تعالى: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سفيان قال حدثني الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما ينبغي لأحد أن يقول أنا خير من يونس بن متى. Imaamul Bukhari rahimahullah o waɗi baabuwol, o waɗi tarjama be aaya Suuratul Nisa. Jawmiraawo wolwani Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Jawmiraawo wi: إنا, nunu ta'zim, min ngahayi, min nuli nulal shari'a her maaɗa, bana no min ngahayri faade Annabi Nuh e annabo'en warɓe ɓaawo Annabi Nuh, alayhimus salatu wassalam. Min wahayi faade Annabi Ibrahim e Annabi Ishaq e Annabi Ismail e Annabi Ishaq e Annabi Yaqub e taaniraaɓe asbat e Annabi Isa e Annabi Ayyub e Yunusa e Annabi Harun e Suleyman. Min ndokki Dawuda deftere Zabura. Aya ka o waari tarjama her baabuwol ngol. Nden nden waato nde Bukhari waddi hadisol shaykhu muuɗum Musaddad. O tokkitini be shaykhu shaykhu'en maako haa o yaari sahaaboojo hadisewol Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. O filli her Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Annabiijo wi haandanay gooto fuu no wi'a: "Ana khayrun min Yunus." Mi ɓuran Annabi Yunus ibnu Matta. Ɗo moodiɓɓe mbaɗino ɗum ta'wil, ɗum won non. Woɓɓe mbi, waato hande haa haandanay mo o wi'a ɗo bi'ol man lorana her bi'oowo on. Bi'oowo on ta wi'a waato kay on ɓuran Annabi Yunus. Yo, ko woni awla haa siyaaku haala bo ɗum Annabiijo on wiyete ana. Woɓɓe o mbi, Annabiijo yankinake. On o wi waato hannde masalan taa ɓe mbi'a o ɓuran annabi Yunus ibnu Matta. Ɗo o wiiri ɗum dow baabuwol yankugol, la shakka annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kanko on suɓaaɗo, suɓtindaaɗo e annabo'en fuu. Konngol ngol o ewi dow waato tawaadu. Allahu a'lam. قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا فليح قال حدثنا هلال عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال أنا خير من يونس بن متى فقد كذب. Muhammad ibn Sinan woni Cheikhu Imam al-Bukhari rahimahullah. Har hadiisewol ɗo tokkiti haa o yaari sahaaboojo hadiisewol wi'ete Abu Hurayra radiyallahu anhu. O filli her annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Annabiijo wi waato ko moye wi kayum ɓuri annabi Yunus ibnu Matta alayhi salam, haqiiqa fewi. Ko en mbino naane, ko moodiɓɓe mbiyata, ɓe mbi waato bi'ol man lorana her biiɗo non man, ɗum konngol. Konngol gongol ɗo wi ɗum lorani annabiijo ni sallallahu alayhi wa sallam, o wiiri ɗum dow tawaadu. Yo wiigo wayne ɓuran wayne, tata o faama waato oya ɓuraaɗo, o tullina ɗum darja nubuwa. To o tullini ɗum darja annabaaku kam o fewi. باب: يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد. والكلالة من لم يرثه أب أو ابن، وهو مصدر من تكلله النسب. Imaamul Bukhari waddi aaya ragare her Suuratu Nisa. Jawmiraawo wi annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ɗo ɗaɓɓitira ma fituwe. Ko wiyete fituwe ɗo, ɗaɓɓutugo waato hannde, waato hallu haa haadisa. Waato huunde to waɗi her sariya nden, waato ɓe ɗaɓɓita ko woni kiita Allah her man, kanjum wiyete fatwa. Ɓe ɗo ɗaɓɓitira ma waato fituwe, wiyete fatwa, wiyete futiya. Mbi'a ɓe Allah seniiɗo yeccu maama on sariya man, Allah fitan on fil kalalati, her mas'ala kalala. Kalala ɗo waato goɗɗo maayɗo o accay baaba, o accay ɓiɓɓe. Ronooɓe maako laati hawaasi, deerɗiraaɓe maako. Waato ɓe ɗo ƴame, waato hannde ɓe ɗo ƴame, Jawmiraawo seniiɗo waato wi'ata annabiijo wi Allah yeccay on waato her kalala. To ni neɗɗo maayi, wiyete halaka, to neɗɗo maayi, lattanaaki mo ɓiɗɗo, o walaa ɓinngel, o woodi deerɗiraawo debbo, woodani deerɗiraawo debbo reeta ko o acci. To o shaqiiqeejo ko li abiijo fuu. Alhaal kanko man bo, kanko maayɗo o, to kanko waato hannde geetono, wa huwa yarithuha, o ronan deerɗiraawo maako man. Waato in lam yakun laha walad, kayen bo to walaa ɓiɗɗo. O wi wal kalala, mas'ala kalala ɗum, lam yarithu abun aw ibnun. Waato mo baaba mum be ɓiɓɓe mum, be ɓii mum fuu ronaay ɗum. Waato goɗɗo maayɗo o accay baaba, o accay ɓiɓɓe. O wiyete waato ndongu maako kalala. Pilitiiɓe on roni mo. O wi wa huwa masdarun min takallalahu nasab. Ɗum masdar kalala ɗum. Waato ɗum hoosaama bo daga kalimawol takallalahu an nasabu, lenyol takallalahu filiti mo. Waato hannde filiti e mo on ndoni mo ngam ronooɓe al usulu wal furu'u wal hawashi. Danyɓe mo ko ɓe o danyi, be taariiɓe mo ɓe o danyda. Waato danyɓe mo walaa her ndongu, ɓe o danyi go walaa, taariiɓe mo bo tan ronata mo. Kanjum wiyete kalala. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت البراء رضي الله تعالى عنه قال: آخر سورة نزلت براءة، وآخر آية نزلت يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة. Suleymaanu bnu Harb, ɗum Cheikhu Imaam al-Bukhari rahimahullah. Tokkiti haa o yaari sahaaboojo hadiisewol Bara'u ibnu Azib radiyallahu anhu, radiyallahu ta'ala anhu. O wi'ata waato ragare suurawol jippungol haa Alqur'aani suurawol Bara'a. ɗum nokkuure luural haa yimɓe Alqur'aani. Woɓɓe mbi Suuratu Nasri, suurawol ijaza. O wi haa ɗo Bara'a, o wi ragare suurawol jippungol ɗum suurawol waato Bara'a, Suuratu Tawba. Ragare aaya jippuka bo, aaya yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Ɗum fuu ɗum mahallu niza, no nokkuure ngaaba hakkunde yimɓe anndal Qur'an. En saalino haa Baqara to, waato nde aaya sakiti ka jippugo. Yo ɗum ɗo ɓe tongiri ɗum, wi naa ɗum ragare mutlaqan, ragare jippaago har ko laarani saani ndongu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tafsiru Suratil Ma'ida. Tafsiru suurawol Ma'ida. Ngol Ma'ida Jawmiraawo woli haa maagol. Babun wa antum hurumun. Haa ɗon goɗɗo tawan waato kalimaaji goɗɗi, taqdimu wa ta'khir. Ɓe mbi ko woni sababu maajum, windooɓe Sahihul Bukhari waɗi ɗum. Walaa ko ɗum waɗata. Feere wona ko arti haa to lora haa ɗo. Jawmiraawo haa wi wa antum hurumun haa aran suurawol Ma'ida. Waato hurumun ɗo ɗum jam'u. Wahiduha mufradu muuɗum haram, karminaniiɓe Makka. Waato haala loohaago on haɗa, alhaal mon waato on harminɓe. Hurumun ɗo ɗum jam'u, mufradu mum haram. Fa bima naqdihim mithaqahum. To ɗum bo naqdihim ɗo yiɗi wiigo ma ɗo ɗum sila, ɗum ta'kid, za'ida li ta'kidil kalam. Sababu fistaaki alkawal maɓɓe Jawmiraawo woɗɗiniri ɓe hinnaye muuɗum Banu Isra'il. Kanjum o wi bi naqdihim. Allati kataba Allah. Ya qawmi udkhulul arda al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Kataba Allahu lakum, Jawmiraawo waɗani on ndi. Allah bo hiitani on naatugo ndi. Tabu, ɗum bo ɗum kalimawol nder aaya Suratul Ma'ida, inni uridu an tabu'a bi ismi. Waato haa qissa ɓiɓɓe annabi Adama haɓnooɓe arande en, Qabilu be Habil. Tabu'a, efta junuuba am. Da'ira, ay dawla taarotooɗo. Wa qala ghayruhu, ɗo Imamu Ibnu Hajar sarhoowo deftere nde, o wi ɗum waɗi muskila masin, ngam o wolwayno tafsiranooɓe ko arti, nden o wi qala ghayruhu. Haa goɗɗe nushaaje goɗɗe bo ɗum walaa. Qala ghayruhu man walaa haa riwaya feere, soynde wongo maajum aswabu. Ɓe wajjahani ghayruhu man ɗo, ɓe wi ɗum ghayru Ibnu Abbas. Malla bo ɗum wi'e waato tana mo artino wolwugo, ngam o wolwayno innde mo tafsirno kalimaaji ɗiya. Woodi haa riwaya feere wi Ibnu Abbas tafsiri mahmasa, nden waato ɗo man tokki e wi tana Ibnu Abbas. Sahihul Bukhari no deftere sannde, waato deydey ko o watta banni ɗo, nonnon ɓe tawi ɓe accata, ɓe ngaylata ɗum. Nussahu en arande en winduɓe on waɗi non. Wa qala ghayruhu, tana Ibnu Abbas wi, malla bo tana tafsirnoɗo kalimaaji arandeji go wi al-iqra'u. Al-iqra'u waato aghrayna ɗo. O wi waato al-iqra'u ɗo at-taslidu, sallitaaki. Woɓɓe wi tafsiru iqra'u be taslidu ɗum waato tafsiru bil lazim. Waato ko wiyete iqra'u kam tahyij, runyinki. Ujurahunna, muhurahunna, sadakiji maɓɓe. Al-muhaymin, muhayminan alayhi, sifa al-Qur'ani go. Muhaymin na ɗum tasgiru, nonnon innde man woni. Woɓɓe mbi haa arabiya kalimaaji garɗi dow irin wasnu man ɗi nayi. Mubaytir, musaytir, muhaymin, mubayqir. Na ɗum tasgir, ɗum innde Allah. Al-Amin koolaaɗo. Al-Qur'an, Al-Qur'anire Allah aminu nde hoolaande ala kulli kitabin qablahu. Nde ɗon waato hannde nde hoolaande dow kala deftere artunonde nde fuu, defte samaankeeje fuu. Wa qala Sufyan, o wi ɗum Sufyanu Sawri on haa ɗo: Ma fil Qur'ani ayatun ashad alayya min lastum ala shay'in hatta tuqimu tawrata wal injil wa ma unzila ilaykum min rabbikum. Sufyanu Thawri ɓe mbi wi banni, o wi wala haa Alqur'ani aya ɓurka saɗgo dow maako fuu dininta aya ka ɗo. Haa Jawmiraawo wi wala ko ngonɗon ko ɗumejum, sey to ni on ɓoosi ko woni nder Tawreeta be Linjiila e ko jippina her mooɗon daga Jawmiraawo mooɗon. Yo ko o wi'ani non ɗo, huurugo be Alqur'ani ko woni nder maare nde fuu, nden goɗɗo lattata goɗɗo nder Allah. Jawmiraawo riiwi waato wala ko on ngoni fuu sey to on ndarni ɗum. Yo kanjum on ɓuri hulnugo. Kanjum o wi walaa aaya ɓurka saatugo dow am fuu diininta konngol Allah biingol walaa ko ngonɗon fuu, sey to on huuwri deftere Jawmiraawo ceniiɗo. Lastum ala shay'in, on laataaki dow huunde ko iri ndeyeere. Shay'u ɗo nakira o kiyasi yaaɓu nafi ɗo ya ummu. Haa on ɓoosa deftere Tawreeta be Linjiila e ko jippina faade mooɗon daga Jawmiraawo mooɗon. Huurugo nde fuu bo, naa ɗum huunde hoynde her kala gooto fuu. Makhmasatun. Waato huurugo nde ɗo, huurugo umraaɗi be daayugo kaɗaaɗi, ɗo on huurugo nde. Waato ko Allah umri ɗo huuwa, ko Allah haɗi bo haɗito, ɗum wiyete huurugo Alqur'an. Makhmasatun waato maja'atun weelo, ɗum kalimawol waato gongol haa nder suurawol man. Man ahyaha fuu ɗum kalima nder aaya suurawol man. O wi ya'ani man harrama, on karminɗo qalla haa mbargo nafsu, illa bi haqqin, koyna waato be haqqe ko mbarata ngu. Naa bo goɗɗo hiitanta hoore muuɗum, walaa goɗɗo haa daganta ɗum mbargo goɗɗo sam. Sey kiitoowo laamiiɗo to hiiti goɗɗo sariya mbari mo, kanyum on waato wunnata kiita maajum. O wi hayya nasu minhu jami'an, yimɓe fuu ngeeɗan sababu man fuu. Man ahyaha ka anna man ahya nasa jami'an go. Shir'atan wa minhaja, ay sabilan ɗatal wa sunnatan e sunna. Fa in usira, ɗum kalimawol nder suratul Ma'ida, haa ragare maagol. Ay zahara to wangi o jambir hunayre maako ka tammi wargo nder suurawol man. Al awlayani, fuu nder nafsu aaya man. Wahiduhuma mufradu awlayani, ɗum tasniya wiyete awla. Yo haa baabuwol man ɗo mufradaji tan o waddi banni. O lori o waddi baabu qawlihi ta'ala, "Al yawma akmaltu lakum dinakum." Konngol Jawmiraawo seniiɗo o wi, "Al yawma hannde, akmaltu lakum dinakum, mi timminani on diina mon." Ɗum aaya nder suurawol Ma'ida. Haa nder aayaaje arande suurawol maajum. Wa qala Ibnu Abbas, sahaaboojo annabiijo Abdullahi ibnu Abbas, ɓii bappaawo maako, radiyallahu anhum jami'an, yani o wiyata makhmasa. Waato kalimawol makhmasa ɗo o wi maja'a. Waato hannde tafsiru maagol maja'a weelo. قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن قيس عن طارق بن شهاب قال اليهود لعمر: إنكم تقرؤون آية لو نزلت فينا لاتخذناها عيدا. فقال عمر: إني لأعلم حيث أنزلت وأين أنزلت وأين رسول الله صلى الله عليه وسلم حيث أنزلت يوم عرفة، وإنا والله بعرفة. قال سفيان: وأشك كان يوم الجمعة أم لا، اليوم أكملت لكم دينكم. Hadiisewol Muhammad ibn Bashar, ɗum Sheikhu Imam al-Bukhari rahimahullah. O ko tokkiti be sheikhu en maako haa o yaari waato haa Tariq ibn Shihab. Tariq ibn Shihab o wi Yahuda en mbi Umar ibn al-Khattab, laamiiɗo julɓe Umar, Yahuda en mbi mo, onon ɓe on ɗon janga aaya, to haa amin ka jippino min mbaɗan nyande man juulde. Kamɓe ɗabi'a maɓɓe, huunde mawnde to waɗi fuu to yaake man yalti ɓe mbaɗa ɗum juulde. Woodi aaya ka on jangata haa Alqur'an. Minon Yahuda en to haa amin ka jippino, min mbaɗanno, min jogitan nyalawmaare man juulde iidi. Waato Umaru ewni mo kadi haa babal feere ɗum ka yaha, o wi, "Al yawma akmaltu lakum dinakum." Nden Umaru wi mo, "Miɗo andi nokku waato aaya ka ka jippina." Haa ɗo jangoowo Arabiya ɗum saklan ɗum, wi'a ayna be haysu fuu, waato ɗi kuutinirteeɗi makanu. Yo kadi no ɓe mbi'ata ɗo, ɓe mbi gootol nufraama zamanu on haa ɗo. Waato miɗo andi waato yaake aaya ka ka jippa, miɗo andi bo haa toy ka jippi, miɗo andi toy Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam woni yande maajum. Naa min ndullu ɗum. Min ɗo andi yaake aaya man jippa. Ɗo bo ɗo holli en ngam huunde mawnde waɗi har duniyaaru, har yimɓe, har julɓe, ɓe waɗata yande man juulde to Annabiijo sar'ayno ɗum ɗum juulde. O wi haysu unzilat, waato miɗo andi nokku ɗum jippa, e toy nokku Annabiijo wonno yaake man. Ɗum nyande Arafa on aaya man jippi. Minon bo min ɗo haa Arafa man totton. Yo yande Arafa ɗo ɗum juulde her julɓe pat na, ko ɗum juulde hijjooɓe, ɗum luural haa a'imma en. Woɓɓe wi ɗum juulde, ko ngam jango ton juulde layhaaji. Woɓɓe wi ɗum juulde hijjooɓe on tan, ngam kanjum on woni daliila ma hijjoowo waato haanay suuma yande man, ngam welay suumugo yande juulde. Woɓɓe mbi banni. Sufyanu wi'ata, wa ashukku, mi ɗo seka, kana yawmal jum'a am la, ɗum laati nyalawmaare jum'aare kona nyalawmaare jum'aare. Wari haa riwayaaji caahiiɗi ɗum nyande jum'aare aaya man jippi, "Al yawma akmaltu lakum dinakum." Yo be munasaba man ni haala hijjoore jum'aare yimɓeeji ɗo mari haaje anndugo ɗum. Hijjoore jum'aare ka ɓurdan hijjooje na? Ibnu Hajar wolwi ɗum haa sharhu hadiisewol ngol ɗo ɗo. Waato wi'anɓe hijjoore yande jum'aare ɓurdan ɗo, ɗo dallinoro ɗum ɗo, ɗo wara ɗum hujja. Woodi hadiisewol laafungol bo ɗon. Hadiisewol waato hande tampungol ɗon, wi'ngol waato hande, "Khayru yawmin tala'at fihi shamsu yawmu Arafa, wafaqa yawmal jumu'a, wa huwa afdalu min 70 hajja fi ghayriha." Hadiisewol man Ibnu Hajar wi andaayake maagol. Waato wi'go hijjoore, waato yande jum'aare ɓuran hijjooje 70, hadiisewol tampungol ɗon ɗon. Amma be man fuu, waato ɓe tabitiniri, waato wi'anɓe, waato hijjoore yande jum'aare woodi daraja, sababu man waato hadiisewol ngol en jangi ɗo won hujja maɓɓe. Ko ngam ɗum tampuɗum bo. To be bo ɗum woodi dalila bo fayi, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam hijji nyalawmaare jum'aare. To nyalawmaare jum'aare bo nde ɓurdunde haa asaweere. Hadiisewol man ngol tampungol ni Ibnu Hajar wi hadisun la a'rifu halahu. Walakin ɗo woni hujja maɓɓe. Ɓe ɗo waɗa ngol idraju haa muwaɗɗaaje Imam Malik. Imam Malik ɗo mari muwatta'a hoore, nden nuskaaje feere feere ɓe ɗo waɗa ngol idraju, waato naada ngol haa ton. Yo ɗum ɗo on munasaba, waato hande ko mi yiɗi wi'go on. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. باب: فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا، تيمموا تعمدوا، آمين، آمين، أممت وتيممت واحد. وقال ابن عباس: لمستم وتمسوهن واللاتي دخلتم بهن، والإفضاء النكاح. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره حتى إذا كنا بالبيداء أو بذات الليث انقطع عبد لي، فأقام رسول الله صلى الله عليه وسلم على التماسه، وأقام الناس معه، وليسوا على ماء وليس معهم ماء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: باب قوله تعالى: فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. قال: تعمدوا، آمين، عامدين، أممت وتيممت واحد. وقال ابن عباس: لمستم وتمسوهن واللاتي دخلتم بهن، والإفضاء النكاح. ثم أتى بالحديث، حديث عائشة. Imamul Bukhari rahimahullah, o bawwamni o waddi waato aaya suurawol Ma'ida, haala tamamuye. Jawmiraawo waddi aaya nder suurawol Ma'ida, aaya 6 haa nangarɗam, ɗum ɗo sonotiri be aaya tamamuye. Nder aaya nangarɗam man ɗo, Jawmiraawo wi: "Falam tajidu ma'an, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'a." To ni on ngewraama ko on nyawɓe, nyaw man haɗan on memgo ndiyam, huutinirgo ndiyam, nyaw man ɓesdan, waato hande tullita, ko bo ɗum nyawnan on. ko wonɗo her jahaangal ndiyam walaa, waato nangarɗam fisti, on keɓaay ko on nangira, kanjum o wi on keɓaay ndiyam, fatayammamu sa'ida, taame ko eengi dow leddi fuu. Jawmiraawo wi, fatayammamu sa'idan tayyiba. Taame, waato hande nufe lesdi, taame, waato leddi eendi, ko woni dow leddi man fuu ceniiɗum. Ceniiɗum gonɗum dow leddi fuu taamre. To ɗum kaa'e, to ɗum korkaa'e, to ɗum leddi, to ɗum mbulwuldi fuu fotan. O wi fatayammamu, taame, kanjum o tafsiri tayammamu ɗo, o wi ta'ammadu, nufe. Aamiina ɗo, ɗum kalima nder aaya, waato aamidiina, nufotooɓe. Ammamtu be tayammamtu fuu her arabiya maana man gootum, kanjum o wi wahid. Ibnu Abbas wi lamastum. Haa Jawmiraawo wi aw lamastumun nisaa. Waato ɗum qira'a lamastum be tamassuhunna fuu ɗum, waato ɗum ma lam tamassuhunna ɗum aaya. Wallati dakhaltum bihinna fuu ɗum aaya. Wal ifda. Waato wal ifda fuu ɗum kalimawol nder aaya. Wa qad afda ba'dukum ila ba'din. Ɗi fuu maaji man annikahu ɗum teegal. Ko Ibnu Abbas yiɗi wi'go, Jawmiraawo soomiri teegal on, waato hande lamastum na mujarradu meemgo be junngo. Waato Ibnu Abbas wi mulamasa be mubashara be ifda'u be rafasu, gashayan, jima, kulluhu wahid. Ɗum pat ɗum nikah. Ngam ɓe ɗo luuri haa lamastum ɗo, ɗum lamastum waato meemgo be junngo na ko ɗum jima. Kanjum Ibnu Abbas mooɓi ɗiɗi fuu, waato o wi maana man ɗum nikah. Jawmiraawo soomi ɗi. Soomi ɗum be banni. قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره حتى إذا كنا بالبيداء أو بذات الجيش انقطع عقد لي. الحديث. Ismail, ɗum Sheikhu Imam al-Bukhari rahimahullah, her hadisewol ngol. O tokkiti ɗum baaɗiraawo Imam Malik. O tokkitiri be ɗatal Imam Malik haa o yaari sahaaboojo hadisewol ɗum zawju Nabi sallallahu alayhi wa sallam, Aishatu. Aisha wi min ngurtodi hawtaade Annabiijo, min njaadino jahaangal her yoga jahaale maako. Haa min ngari her nokkuure wi'ete Bayda. Raawi seki ko wi'eteende waato Zatil Jaysh. Ɗon Aisha wi oolol mum ta'i. Oolol maako ta'i, o wi fa aqama Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala iltimasi. Annabiijo faɓɓiti haa ɗon ngam ɗaɓɓutugo koɗol go. Ɓe koɗi ɗon. Wa aqama annasu ma'ahu, yimɓe fuu faɓɓiti be Annabiijo, ɓe saalaaki nokkuure man. Haa ɓe hoɗi man bo hoɗorde man nde walaa ndiyam. Wa laysu ala ma'in, ɓe laataaki dow ndiyam, ɓe ɗo konu ɗuuɗngu bo. Wa laysa ma'ahum ma, ndiyam ɓe jogi bo walaa. Ɓe ngondaay be ndiyam haa ɓe njippi bo ndiyam walaa. Fa ata annasu ila Abi Bakrin Siddiq fa qalu: ala tara ma sana'at Aisha? Yimɓe ngari haa baaba Aisha, Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Ɓe ngari ɓe mbi'ata Abu Bakr Siddiq, o ɗon ton nder konu man be yimɓe man. Ɓe mbi'ata Abu Bakr Siddiq, a yi'aay na ko ɓiya Aisha waɗi? O jippini yimɓe her nokkuure ndiyam walaa, en ngolaa ndiyam. Aqamat bi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa binnasi wa laysu ala ma'in wa laysa ma'ahum ma. Ɓe mbi o honni Annabiijo be yimɓe fuu har hoɗorde nde ndiyam walaa. Yimɓeeji waato ɓe koɗaayi dow ndiyam, ɓe ngondaay be, ɓe jogaayno ndiyam bo. Sababu man Abu Bakr Siddiq, fa jaa Abu Bakrin wa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wadi'un ra'sahu ala fakhidhi qad nam. Aisha wi baaba maako Abu Bakr Siddiq wari her jipporde maako, her haymaaru maako, o tawi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗo wafli Aisha ɗaaniiɗo. Fa qala, sey nonnon Abu Bakri go wi'ata ɓiyum Aisha go: habasti Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wan nas wa laysu ala ma'in wa laysa ma'ahum ma. Aisha, waato Abu Bakri wi'ata mo, a faddi Nulaaɗo Allah be yimɓe fuu. Ɓe laataaki dow hoɗorde marnde ndiyam, ɓe ngolaa bo ndiyam, ɓe ngondaay be ndiyam. Ɗo fela mo. Qalat Aisha, Aisha wi, fa atabani Abu Bakrin. O feli mi, wato Abu Bakr Siddiq feli mo. Wa qala ma sha Allahu an yaqul. O wolwi ko mettata fuu. O wi ko Allah seniiɗo muuyi o wi'ata fuu, ko mettata fuu o wi'a Aisha. Wa ja'ala yat'ununi bi yadihi fi khasirati. Wa la yamna'uni min at-taharruki illa makanu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ala fakhidhi. Har o felatammi go, wato haa o ɗo dukkammi sam. Haa o ɗo dukkorammi, wato ande be jungo maako her bangere am, her wuttudu am. Walaa ko haɗatammi dimbaago ni har o lukkatammi ɗo ko ena ngam nokkuure Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗo waflimmi taata fina. Fa qama Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hina asbaha ala ghayri ma, fa anzala Allahu ayata tayammum. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ummake wakkati fajira waɗi weeti, o weeti ndiyam walaa, ala ghayri ma. Nden Jawmiraawo jippini aaya tamamu e aaya ka ɗo. Wato aaya nangarɗam ɗo, ɗo jokkotiri be aaya tamamu e man. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ma'akum aw jaa wahidun minkum min al-gha'it aw lamastumu an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Allah jippini aaya tamamuye. Fa qala Usaid ibn Hudayr, ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakrin. Sahaaboojo goɗɗo bi'eteeɗo Usaydu ɓii Hudayr, o maŋti Aisha. Nde aaya go jippi ɗum weli mo. O wi'a to ɗum ɗo ɗum wona aaya ka, ka wona aran baraka mooɗon ya yimɓe suudu Abubakar Siddiq. Wato sababu maaɗa Allah seniiɗo feesinani ummaatoore fuu to ndiyam walaa heɓa no juulda. Wato ɗo na ɗum aran barka mon, barka mon ɗuuɗɗum. Qalat Aisha wi, fa ba'asna al-ba'ira, min kaftini ngeelooba ɗon no waali, allazi kuntu alayhi, ngeelooba nga mi waƴƴanno. Fa iza al-iqdu tahtahu, sey nda koɗol wato oldi maako go ɗon no les maaga, sey nga waali dow maagol. Qala haddathana Yahya ibn Sulaiman, ko o yecci her ɗo wato sababu jippaago aaya man. حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال أخبرني عمرو أن عبد الرحمن بن القاسم حدثه عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: سقطت قلادة لي بالبيداء ونحن داخلون المدينة، فأناخ النبي صلى الله عليه وسلم ونزل فثنى رأسه في حجري راقدا. أقبل أبو بكر فلكزني لكزة شديدة. الحديث. Hadiisewol ngol man o waddi be ɗatal shaykhu'en maako woɓɓe, Yahya ibn Suleyman woni shaykhu maako. Tokkiti haa o yaari haa sahaaboojo hadiisewol Aisha radiyallahu anha. Aisha wi koɗol muuɗum, oldi muuɗum yani. Oolol maako yani haa nokkuure wi'ete Bayda. O wi yaake man alhaala amin, min ɗo koota Madina. Min ɗo ngarta Madina on, ɗum waɗi ɓe yehi waato konu ɓe ɗo koota, nden waato oolol maako majji har nokkuure wi'ete Bayda. Annabiijo hofi ngeelooba muuɗum ton. O jippi. Fa sana ra'sahu fi hajri, o waflimmi. Waato hannde har o siwtata ɗo, o waflimmi dango am raqidan, o ɗaaniiɗo. O wi aqbala Abu Bakrin, Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu huusiti yimɓe nde yehi haa muuɗum, ɗo wi'a waato ɓiya Aisha faddi yimɓe haa ndiyam walaa. Abu Bakr Siddiq huusiti wari har am, fa lakazani lakzatan shadida, o lukki am lukkande caatunde har o felatammi go. Wa qala, o wi, habasti nnasa fi qiladatin, fa bil mawtu li makani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa qad awja'ani. O wari waato o ɗo felammi. O ɗo wi'a waato a faddi yimɓe har sababu oldi tan. A faddi yimɓe habar sababu oldi tan. Aisha wi naawalla ɗo her muuɗum. Maayde woni her am ngam Nulaaɗo Allah, waato ɗum o lukkatammi ɗo ɗon naawa masin. Ba ɗum mbaran. Waato ngam nokkuure Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam tan. Wa qad awja'ani, haqiiqa o naawnani yam har o lukkatammi, kanko baaba maako waɗi. Summa inna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, hooti annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, istayqaza, finoy. Wa hadarati subhu, juulde subaha bo yaaliri. Ndiyam walaa, faltumisal ma'u falam yujad. Ndiyam tefaama her saŋgeere fuu, walaa mo mari ndiyam. Ɗam heɓaaka. Sey waato Allah jippini aaya haa suurawol Ma'ida, fa nazalat. Allah jippini aaya: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه، ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Allah jippini aaya nangarɗam be waato tamamuye fuu kadi. Aaya ngoota ɗo mooɓi ɗum. Jawmiraawo ƴewni muumini'en fuu, o wi'ata ɓe to ni on ƴummanan juulde, nange, ndaa no sifa nangarɗam wa'i. Loote geese mooɗon, loote juuɗe mooɗon haa njaaron co'uli, moyte ko'e mooɗon, loote kosɗe mon haa njaaron kolɓule. To ni on woodi janaaba, to ni janaaba wapi on, mo jima'u ko mo ihtilaamu fuu, mutlaqul janaaba. To janaaba wapake on, ngiiwe. To on lattake on nyawɓe, ko on ɗo her jahaangal, ko bo gooto mooɗon yewraama, ko yewata nangarɗam, ko on soccotiri be kore mooɗon, ɗum woni yo janaaba go on keɓay ndiyam, ɗon bo taame leddi eengdi. To on taaman bo, moyte geese mooɗon be mbulwuldi, be leddi man, ko wala ko takkir juuɗe man. Moyte bo juuɗe mooɗon be waato fiyande go. Jawmiraawo muuyanaay on no sannana on, waɗana on gacce. Allah ɗo muuyana on no senna on, o timmina neema maako bo dow mooɗon ngam ngetton mo. Holli en yo ibaada ɗum imtihaan, ɗum jarraba Allah jarribiri yimɓe, masalan, ngam haa wangina ɗowtiiɓe e ɓe ɗowtaaki. Yo ndiyam ɗum kamal, to ndiyam man wala bo tamamuye bo ɗum kamal. To ni hande masalan ndiyam tawaama, tamamuye he'anta goɗɗo her juulde, to soynde ndiyam haɗino mo. O wi waato kanjum aaya go nde jippi banni. Fa qala Usaydu bnu Hudayrin, Usaydu wi'ata: "Laqad barakallahu linnasi fikum ya ala Abi Bakrin." Sey o maŋti Aisha. O jumli o wi'ata, Usaydu go o wi'ata: "Wallahi, haqiqa Jawmiraawo barkiɗinani yimɓe her mooɗon. Allah waɗani yimɓe barka sababu mooɗon, onon yimɓe Abu Bakr Siddiq. Sababu mooɗon Allah hoynani ummaatoore fuu. Ma antum illa barakatun lahum. Onon ɓe wala ko on woni fuu ko wona on baraka her yimɓe, waato ɓeddango yimɓe khayru." Babu qawlihi: "Fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun." Ɗum bo ɗum aaya nder suurawol Ma'ida man. O wi waato kanjum Bukhari waɗiri tarjama her baabuwol ngol. O wi'ata waato hande masalan yimɓe annabi Musa, Banu Isra'ila on wi'no mo, ya wallotir waato be Jawmiraawo maaɗa kaɓda be konne'en, min kam min njahata. Yahu an be Jawmiraawo maaɗa kaɓoyon, minon kam min ɗon njooɗi min njahata. Ɓe sali wallugo mo jihad. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا إسرائيل عن مخارق عن طارق بن شهاب أنه قال: سمعت ابن مسعود رضي الله عنه قال: شهدت من المقداد، حا، وحدثني حمدان بن عمر قال: حدثنا أبو النضر قال: حدثنا الأشجع عن سفيان عن مخارق عن طارق عن عبد الله قال: قال المقداد يوم بدر: يا رسول الله، إنا لا نقول لك كما قالت بنو إسرائيل لموسى: فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون، ولكن امض ونحن معك. فكأنه سري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abu Nu'aym ɗum Cheikhu Imam al-Bukhari rahimahullah. Nonnon Hamdan ibn Umar ɗum Cheikhu maako, sanaduuji ɗiɗi haa ɗo tahwilu sanad. Hadiisewol Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Abdullah ibn Mas'ud o wi'ata yande konu Badar, sahaaboojo annabiijo wi'eteeɗo Miqdadu yande Badar, annabiijo sarwiti sahaabo'en muuɗum. Waato masalan, haa yaake konu man, o sarwiti ɓe. Nden Miqdadu wi'ata yande man: "Ya Nulaaɗo Allah, minin kam min mbi'ataa ma, nde a sarwiti min haala haɓre, min mbi'ataa ma bana Yahuuda'en mbi'no annabi Muusa, ɓe mbi'i, 'Ya wallitir be Jawmiraawo maaɗa, minin min njahataa.' Min mbi'ataa non minon. Minin min mbi'ataa ma bano Banu Isra'iila wi'no annabi Muusa alayhi salam. Ɓe mbi'no mo, 'Yahu, an be Jawmiraawo ma kaɓoye, kaɓdoye, minon min ɗon njooɗi ɗo.' Minin min mbi'ataa ma non, min mballete. Sey ka, ya Nulaaɗo Allah, yahu, wa nahnu ma'aka, min ɗon ngondi be maaɗa. Nde o wi'i banni ɗum seyni Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. A numma waato ko wonno her Annabiijo go hunsaama, surriya waato Annabiijo waato huncanaama ko woni her muuɗum mettenga, o ɗonno yi'a ba yimɓe ngewrino. Nde Miqdaadu wi'i banni ɗum weli mo, ɗum hunci her maako ɓalam ɓeram. Waki'u filli hadiisol man haa Sufyan an Mukhariq, an Tariqin anna al-Miqdada qala dhalik. Miqdaadu ibn al-Aswad on wi'i ɗum waato yande Badar. Linnabi sallallahu alayhi wa sallam, o wi'i ɗum Annabiijo. Alhamdulillah. لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: باب: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. المحاربة لله الكفر به. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثنا ابن عون قال حدثني سلمان أبو رجاء مولى أبي قلابة عن أبي قلابة أنه كان جالسا خلف عمر بن عبد العزيز فذكروا وذكروا فقالوا وقالوا قد أقادت بها الخلفاء. الحديث. Imaamul Bukhari rahimahullah waɗi baabuwol, o waddi aaya nder Suratul Ma'ida. O waari tarjama her baabuwol. Jawmiraawo wi mbarjaari ɓen kaɓdooɓe e Allah e Nulaaɗo Allah, huwooɓe bononda her leddi. Noni ɓe mbare, ɓe mbarmbarne, ɓe ɓile ɓaawo bareeki, ɓe ta'e kosɗe maɓɓe e juuɗe maɓɓe luure, ko ɓe ndiiwe her lesdi. Ɗum ɗo ɗum wi'ete tosku yangada maɓɓe her duniya, woodani ɓe yangada makka bo her alaahira. Tafsirooɓe Alqur'aani wi aaya man ɓe luuri haa sababu jippugo maaka. Bako tammi wargo her hadiisewol ɗo. Woɓɓe mbi waato ɗum haala yimɓe fasotooɓe, yimɓe taƴooɓe laabi, kiita muuɗum. Waato to ni hannde masalan ɓe nanngaama, ɓe mbare. Ɗo kam haa laamiiɗo juulɓe, to o yiima o mbara ɓe, malla bo waato hannde masalan to o mbari ɓe o ɓila, haa waato ɓe lolla, waato hannde bayɗo gikku mum ba non fuu heɓa hultora, ko o ta'a kosngal nyaamal junngo nano, ta'a ɓe luure, malla bo ɓe ndiiwe riiweego ɗo, ɓe ngurtine leddi, ɓe mbaɗe fursinere nokkuure wonde feere. Yo ɗo ɗum konngol yimɓe tafsirooɓe. Woɓɓe bo mbi ka jippi haa jama'aare Uraniyin, ɗum ɗo hawti, yo kanka tammi wargo ɗo. Waato ɗum jama'aare Arab en wari jippi her Madina, nden nyawi. Waato nde ɓe nyawi, Annabiijo hokki ɓe, ɓe njaha ɓe nyawndoyo haa walde geelooɗi, ɓe njaroya kosam, ɓe nyawndo ton. Nde ɓe yamɗiti, ɓe ngujji geelooɗi go, ɓe mbari gaynaako, ɓe ndilli. Yo kamɓe on hiita banni woɓɓe mbi. Ka Imaamul Bukhari waddi aaya man, waato haala yuharibuna Allaha ɗo, o wi al muharaba lillahi, haɓdugo be Allah ɗo, ɗum keferaaku wi'eteno. Al kufru bihi, hufrango Allah. Hadiisewol Sheikhu maako Aliyu ibnu Abdillahi al-Madini tokkiti haa o yaari waato hannde haa Abi Qilaba. Abi Qilaba wi lattake ɗon no jooɗi ɓaawo Umaru ibnu Abdil Aziz, taabi'iijo laamiiɗo juulɓe Umaru ibnu Abdil Aziz. O ɗon jooɗi ɓaawo muuɗum, yimɓe ɗon ɗon. Fa zakaru wa zakaru, ɓe mbolwi, ɓe mbolwi. Ko ɓe mbolwata ɗo haala sani Gasama. Gasama ɗo, waato hannde kunayeeje, waato hannde senndeteeɗe hakkunde yimɓe. To warngo waɗi caka yimɓe, waato goɗɗo tuumete, ɓe ɗonno tuuma, waato hannde yimɓe ɓe paamraay, nden warngo waɗi ton. Waato tuumete e man ɗo, ɓe hunnan ɗum kunayeeje 50, kanje wi'ete waato hannde kunayeeje Qasama. Ɓe mbolwi haala kunayeeje Qasama. Waato kunayeeje cenndeteeɗe, waato 50 hakkunde yimɓe huna. Masalan, yimɓe narraay, woodi luural, nden goɗɗo mbara ɗon dow ngiila, ɓe ngi'aay mo mbari mo. Tuumeteeɓe ɗo, waato sariya hunnan ɗum kunayeeje 50. Kanjum o wi, fa qaalu wa qaalu, ɓe mbi, ɓe mbi. Aqadat bi al khulafa, laamiiɓe waato hannde juulɓe waatiri, waɗiri baatagal be Qasama. Aqadat bi al khulafa, laamiiɓe juulɓe waɗiri waato baatagal be maajum. Sey non non, faltafata ila Abi Qilaba wa huwa khalfa zahrihi. Sey Umar ibn Abdul Aziz gonde e mboli bani o yee'itani Abu Qilaba ɗo ɓaawo maako. Abu Qilaba o innde maako Abdullahi. Soomoore maako on Abu Qilaba. Nde o yee'iti, o wi'ata mo, an bo ko mbiiɗa, ma taqulu, ko mbi'ata, ko ɓe mbi'ata ɗo, ya Abdallah ibn Zaidin, waatitirgo be wande kunayeeje Qasama fuu waɗan qisaasu ɗo. Aw malla bo o wi, qala ma taqulu ya Aba Qilaba, waato raawi seki, o ƴooni mo be innde maako Abdallah ibn Zaidin na, ko o ƴooniri mo be soomoore, o wi, ya Aba Qilaba, an bo ko mbiiɗa? Sey non non Abu Qilaba wi, mi wi, ma alimtu nafsan halla qatluha fil islami illa rajulun zana ba'da ihsan, aw qatala nafsan bi ghayri nafsin, aw haraba Allah wa rasulahu sallallahu alayhi wa sallam. Sey mi wi min kam mi anndaa waato hannde nafsu ni hannde dagoto wargo ngu har Islaama ko ina waato goɗɗo mawɗo ballindiiɗo waato hannde masalan zeenuɗo ɓaawo teegal, ɓaawo o hoowi, malla bo waato o mbari nafsu, ko luuti nafsu, malla bo waato o waɗi fasnde, o haɓdi diina Allah e Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Waato Abu Qilaba jaɓanaay ɓe Qasama ɗo waɗan waato hannde qisaasu be muuɗum. Fa qala Ambasatu haddasana Anasun bi kaza wa kaza. Waato nden Anas, waato Ambasa wi'a Anas yecci ɗum ni e ni. O wi, qultu, mbimi, iyyaya haddasa Anasun, min fu waato min Anas yeccino. Qala qadima qawmun, o wi yimɓe ngarino, waato ko laarani haala yimɓe fasooɓe bo. Qadima qawmun ala nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam fa kallamu. Yimɓe ngari her Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe mbolwani Annabiijo. Ɓe ngari ɓe silmi kadi haa Madina. Fa qalu, ɓe mbi, qad istawkhamna hadhihi al-ard. Ɓe mbi hendu Madina fottanaay ɓe, deeɗi maɓɓe ƴoogi. Ɓe mboowino kawye, nden ɓe ngari her berni. Waato hannde masalan hendu man fottanaay ɓe, waato ɗum, waato ɓe nyawi nyawreedu. Qad istawkhamna hadhihi al-ard. Min dusni waato hannde leddi Madina, waato ɗum fottanaay, yahanaay ɓe, ɓe nyawi. Ɓe ngulliti ɗum her Annabiijo. Fa qala, Annabiijo wi, hadhihi ni'amun lana takhruju fakhruju fiha fashrabu min albaniha wa abwaliha. Annabiijo wi, ndaa ɗi ɗum geelooɗi amin. Yo, geelooɗi man ɗo ɗum geelooɗi jakka. Laafugo ɗi haa maako ɗo, ngam kanko sendata jakka man, o kiitoowo, malla bo geelooɗi o mari fu ɗo jilli ton. O wi ndaa, o wi'ata ɓe, ndaa geelooɗi ɗo, walde ɗo ɗum geelooɗi amin. Njahon haa maaji, ngurte njahe haa walde maaji, on mbaala ton. Waato njaron, waato kosam maaji be cille maaji. Waato cille geelooɗi nyawndan nyawu maɓɓe man. Njaron kosam man, waato nyawnditoron be cille maaji. Sey ɓe ndilli, fa kharaju fiha, ɓe ngurti ɓe njehi haa geelooɗi, haa walde geelooɗi go. Fa sharibu min abwaliha wa albaniha, ɓe mbaɗi ba Annabiijo wi'no go. Ɓe njari kosamji geelooɗi, ɓe nyawnditiri be cille geelooɗi go bo, ɓe njari ɗum. Wastasahhu, ɓe njamɗi. Waato ɓe heɓi daama, ɓe njamɗi. Nde ɓe yamɗiti go, ɓe mbaddi waato hannde mbarjaari hallundi. Wa malu ala ra'i faqatalu. Sey ɓe kawti e fuu maɓɓe, ɓe mbari gaynaako geelooɗi go. Wa taradul na'ama, ɓe ndiiwi geelooɗi bo, ɓe hoo'i sefre geelooɗi bo, ɓe ndilli. Yo, fama yustabta'u min ha'ula'i, neeɓtaay haala maɓɓe ni, haala maɓɓe yotti annabiijo, ndaa yimɓe go waato ko waɗi. Ɓe mbari gaynaako geelooɗi, ɓe ndiiwi geelooɗi, ɓe ndilli. Neeɓaay haala man yotti annabiijo, kanjum woni fama yustabta'u min ha'ula, neeɓtinaaka arɓe a ton maaɗa. Qatalu nnafsa wa harabu Allaha wa rasulahu wa khawwafu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Yo ayibeeji maɓɓe o limti ɗo. Ɓe mbari nafsu, waato gaynaako, ɓe mbari ɗum, walaa ko waɗi. To ɓe kaɓdi e diina Allah, ɓe kaɓdi e Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ɓe kulni sahaabo'en Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Yo ɓe ngaddi waato hannde kawgu, ɓe kulni yimɓe. Fa qala subhanallah. Sey nde mi yewti mo banni, sey o wi'ata mi subhanallah, kalimawol bi'eteengol yaake waato hannde kayeefi on, to huunde waɗi kayeefi on, goɗɗo wi'ata subhanallah. Nde mi yewti mo banni, sey kanko go o wi senneeki Allah. Nde o wi non, mi tamma ko waato o wi'am hadisol man mi yeccayno ngol woni teema. Fa qultu, mbiimi, tattahimuni, a ɗo tuumammi haa maagol na? Qala, o wi, haddasana bi haza Anasun. Waato ko mi hayɗini ɗo ba a yecciri ɗo, non non Anas yecciri am min fuu. Qissa yimɓe maajum ɗo en janngino ka. Ɓe taasni ɓe, ɓe njokkiti ɓe, ɓe nangi ɓe, ɓe ngaddani annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, hiiti ɓe. Waato hiiti ɓe, ta'i ɓe luunde, ta'i juungo nyaamo, kosngal nanal, sakkini ɓe har yaasi, har naange wulata, harratul Madina, ɓe mbaati. Ɓe ɗaɓɓita ndiyam haa ɓe njarne, ɓe njarnaaka, ni annabiijo hiitirno ɓe. To kanjum woɓɓe mbi aya, waato ka en jangi, innama jaza'u allazina yuharibuna Allaha wa rasulahu, ɗo haa sababu maɓɓe ka jippi. Non Bukhari waddi banni. O wi waato qala wa qala ya ahla kaza innakum lan tazalu bi khairin. Anas wi'ata, ya onon yimɓe kaza en, on seedaay be khayru ma abqallahu haza fikum, fanna Allah ɗo horni oo ɗo haa mooɗon. Waato yeccugo hadisol go on weli mo. Fanna oo ɗo, o ɗo haa mooɗon, Allah seniiɗo ɗo lutti khayru her mooɗon. Wa mislu haza, waato wa mislu haza. E ɗo lutti oo ɗo haa mooɗon e ba maako. Babu qawlihi wal juruhu qisas. حدثني محمد بن سلام قال أخبرنا الفزاري عن حميد عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: كسرت الربيع وهي عمة أنس بن مالك ثنية جارية من الأنصار، فطلب القوم القصاص، فأتوا النبي صلى الله عليه وسلم، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بالقصاص. Wiyete Anas radiyallahu ta'ala anhu, suka annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. O wi debbo wiyeteeɗo Rubayyi'u, o yewi nyiindere waato hannde ɓinngel deyel waato ɓiɗɗo debbo wakkira Ansarinko'en. Waato Rubayyi'u o bo ɗum goggo Anasi. Wa hiya ammatu Anas ibni Malikin, o goggo Anasi, nden waato hannde o luuri be waato ɓinngel, ɓe mbaɗi waato hannde fotfottiral, nden o yewi ɗum nyiindere musinirde. Sey yimɓe ɓinngel go ɗaɓɓiti waato hannde sey ɓe yewa nyiindere maako kanko bo. Ngam Jawmiraawo kam waato hannde masalan wiino wal juruhu qisas. Waato nawne pat waato hannde sey waatita. Ɓe ɗaɓɓiti haa kiita, annabiijo waatitana ɓe. Waato hannde Rubayyi'u bo nyiindere mum yewe. Fa talabal qawmul qisas, yimɓe maako kadi ɗaɓɓiti baatagal. Ɓe ngari haa annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Fa amara annabiyu sallallahu alayhi wa sallam bil qisas, annabiijo hiiti ba Alqur'aani umri. Waato hannde sey ɓe waɗa baatagal man, sey ɓe yewa nyiindere Rubayyi'u wo. Yaake man, Anasu, bappaanyo Anasi, waato Anas ibnu Malika, suka annabiijo, goggo mum on waɗi waato hannde saame ɗe. Nden bi'eteeɗo Anasi, tokra Anasi man, Anas ibnu Nadir, waato kayum bo ɗum bappaanyo Anasi, o derɗi an be Rubayyi'u go. Kanko go sey o wi'ata annabiijo ɗum waɗata. O wi'a, "La wallah, la tuksaru sinnuha ya Rasulallah." Haa kiita go sey Anasu ibnu Nadir o wi'ata, "Ya Nulaaɗo Allah, ɗum ka walaa no ɗum wara. Wattaako, mi hunorake innde Allah, nyiindere waato Rubayyi'u yewataake, ya Nulaaɗo Allah." Ɗum kiita bo. Fa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah wi'i, "Ya Anasu, kitabullahi al-qisas." Annabiijo yecci mo ɗum waɗan. Waato deftere Allah kam baatagal. To ni hannde masalan ɓii Aadama nawni goɗɗo, Allah seniiɗo hiiji, waato hannde sey ɓe nawna on man bo deydey nawnere man. No ɗum waatitirte bo, na goɗɗo maɓɓe man ummata waatita, kiita on watta ɗum. Kiita man bo no waarete, oya ka nyawnde yamɗita, ɓe hiima no ɗum foti. Nden waato hande ɓe waara ɗum adilaaku, ɓe mbaɗa on man bo non. Waato waɗooɓe ɗo, waato ɗum hiitooɓe laamɗo on watta ɗum, na yimɓe fuu. Kadi kanjum annabiijo wi mo Anasi, waato ɗo ɗum deftere Allah on, al-qisas baatagal. Waato waatutugo, waatitango oɗo man ɗum kiita Allah on. Yo kanko bo ko o wiiri ɗum ɗo ɗum jingol meere. Nden nde o wi banni go Jawmiraawo seniiɗo sey waato waɗi yimɓe go yerdake. Yimɓe ɓingel yewanangel yindere, waato hande ɓe yerdake jaɓugo diya. Ɓe njaɓan waato hande jawdi, ɓe acci yewgo yindere, gewnooɗo mo yindere. Faradiyal qawmu, yimɓe go yerdi, waato wa qabilu, ɓe njaɓi al arsha, takkudi jawdi. Ɓe njaɓi waato hande oɗo o yoɓa on, o hokka jawdi on, waato ɓe acca yewgo yindere Rubayyi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaake man sey annabiijo wi: "Inna min ibadillahi man law aqsama ala Allahi la abarra." Sey annabiijo wi'ata woodi nder jeyaaɓe Allah ɗon woɓɓe feere to ni ɓe kunake yer Jawmiraawo seniiɗo, Allah dogginira waato hande hoddiroore dow hunayeere maɓɓe, ɓe kisa waɗugo hinsu haa hunayeere maɓɓe. Nder man ɗon Anas ibn Nadir. Ndaa o huni o wi ɗum waɗata. Fakkat bo annabiijo wunnanno kiita. Nden waato Allah seniiɗo waɗi longini ɓeya go, ɗaɓɓitannooɓe waato iyam jaariya go, ɓe ɗaɓɓiti waato hande masalan ɓe hokka ɓe jawdi on, ɓe acca yewgo yindere. Kanjum annabiijo wi ɗo woni nder jeyaaɓe Allah woɓɓe feere. To ni hunake Allah seniiɗo dogginira waato hoddiroore deydey hunayeere maɓɓe ɓe kisa hefugo. Man law aqsama, waato on kuniiɗo, alallahi, yer Jawmiraawo, la abarrahu, Allah moƴƴiran waato hunayeere muɗum, wartira nde ɗowtaare, waato hisa waɗgo mo hinsu. Babun ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Jawmiraawo seniiɗo waato hande aaya ka bo Imamul Bukhari waɗiri baabuwol. Allah seniiɗo wi'ata ya Nulaaɗo, kanko on annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hewtin ko jippina her maaɗa, kanjum on Alqur'aani, daga Jawmiraawo maaɗa. Allah umri mo o yottina nulal. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suuɗaay nulal. Kanjum hadiisowol Aisha wi: "Man haddasaka anna Muhammadan katama shay'an mimma anzala Allahu alayhi faqad kadhab." Ko mo yecci ma woodi ko Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam suuɗi ɗum diina on o sirri, anndu ɗum fewre. Annabiijo yottini nulal fuu, ɗum umroore Allah. Jawmiraawo wi mo, ya Nulaaɗo Allah, hewtin ko jippina her maaɗa daga Jawmiraawo maaɗa. Hadiisewol Muhammad ibn Yusuf, qala haddathana Muhammad ibn Yusuf, qala haddathana Sufyan an Ismail an Sha'bi an Masruqin an Aisha radiyallahu anha qalat: "Man haddathaka anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam katama shay'an mimma unzila alayhi faqad kadhab. Wallahu yaqulu ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik." Al-aya. Hadiisewol Muhammad ibn Yusuf Tinnisi, o tokkiti haa o yaari sahaaboojo hadiisewol Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha. Aisha wi ko moye yewti ma, o wi ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam annabiijo o suuɗi huunde no nde foti fuu, ɗum woni o ko jippina dow maako diina, haqiiqa biiɗo man fewi. Ngam Jawmiraawo ɗo wi'a haa Alqur'aan, ya Nulaaɗo Allah, yottin ko jippina her maaɗa daga Jawmiraawo maaɗa. To ni a huwaay non, a yottinay nulal. Ni Jawmiraawo wi. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قوله: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. قال حدثنا علي بن سلمة قال حدثنا مالك بن شعيب قال حدثنا هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أنزلت هذه الآية: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم، في قول الرجل: لا والله وبلا والله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: باب قوله تعالى: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا مالك بن سعير قال حدثنا هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أنزلت هذه الآية: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم، في قول الرجل: لا والله وبلا والله. Imaamul Bukhari rahimahullah o waɗi baabuwol, o waddi aaya, o waɗi tarjama. Jawmiraawo wi, waato o nangrataa on, waato o nangrataa on be yangada, waato be junuuba, waato hande he hunayeere lagu. Waddugo lagu her kunayeeje mooɗon. Lagu man on ɓii Aadama anniyaaki, o wadda kalimawol hunayeere. Bana o ɗo yewta o wi'a la wallah, walla o ɗo yewta o wi'a bala wallah, ɗum wiyete lagu. O haɓɓaay ɗum nder ɓernde, masalan, waato hande o hunaaki, waato deydey be anniya. Ɗum wiyete lagwul yamin. Jawmiraawo nangrataa on, waato on ngolaa junuuba be maajum. Nden nden Jawmiraawo wi ko o nangrata on ka ko on kaɓɓi diga nder ɓernde kunayeeje, ɗum woni o nangrata on to luuti. To ɓii Aadama hunake waɗan kaza, nden waɗaay, walla bo o waɗataa kaza, nden o waɗi. Yo ɗo sey o hefa. Kefergal man Jawmiraawo wi o nyamna miskin'en 10. Saka sakajum ko yimɓe nyaamata haa ton, har nokkuure nde o woni man. Ko on nyaamnata yimɓe mooɗon, waato suɓa ɗum saka saka. Waato min awsati ɗo, waato hande nder, waato na huunde wudinteende, laati ɗum suɓa ɗum ko nyaamoton. To na non bo holtina miskin'en waato 10, malla bo waato rimɗina ɓii Aadamaajo maraaɗo. Mo heɓaay non bo suumu balɗe 3, ɗum wiyete kefergal hunayeere to o hunake. O waɗi hinsu, waato hande o luuti hunayeere maako. Jawmiraawo wi ndeene kunayeeje mon, taa kune meere meere, ɗum wooɗaa. Ɗum junuuba. Allah ɗo wanginana on sari'a diina muuɗum banni ngam ngetton mo. Nden o waddi hadiisewol Aliyu ibnu Abdillah ibnul Madini, o tokkiri waato hande dow sheikhu'en maako haa o yaari sahaaboojo, hadiisewol Ummul Mu'minina Aishatu radiyallahu anha. Aisha wi aaya ka Suratul Maida ka ɗo, "La yu'akhizukumullahu billaghwi fi aymanikum" ɗo, ka jippi har saani konngol gorko juulɗo bi'anɗo har ngewta muuɗum, "La wallahi wa bala wallah." Ɗum walaa junuuba kanjum kam, ngam o anniyayno waato hunaago. Nder ngewta maako hande o jaabotira be goɗɗo, huunde waɗaay, o wi'a, "La wallah." To nde waɗi, o wi'no nde waɗaay bo, o wi'a, "Bala wallah." Nden o anniyay hunaago diga nder ɓernde, ɗum wiyete laghwul yamin. قال حدثنا أحمد بن أبي رجاء قال حدثنا النضر عن هشام قال أخبرني أبي عن عائشة رضي الله عنها أن أباها كان لا يحنث في يمين حتى أنزل الله كفارة اليمين. قال أبو بكر: لا أرى يمينا أرى غيرها خيرا منها إلا قبلت رخصة الله وفعلت الذي هو خير. O waddi hadiisewol Ahmad ibnu Abi Raja, kanko Imaamul Bukhari. O tokkiti be shaykhu'en maako, haa o yaari sahaaboojo hadiisewol Ummul Mu'minina Aishatu radiyallahu anha. Kanko Aisha o wi baaba maako Abu Bakr Siddiq luutataa hunayeere, to ni o huni ni o wattaa hinsu, to o hunani huunde kam o waɗan nde. Kanjum on la yahnasu, o waɗataa hinsu, waato o doƴƴataako nder hunayeere maako, o faggitataa junuuba be sababu hunayeere, ko o hunani ka fuu o timminan. Haa Jawmiraawo jippini kaffaratal yamin. Nde Allah waddi waato hande no hunayeere hefrete, ɗon ka ko o hunake to o yi waato ko o hunani ɗo waɗgo ɗum ɓuran, o ɗo waɗa hinsu, o huuwa ɗum, o hefa. Kanjum o wi hatta anzalallahu kaffaratal yamin, haa Allah jippini kefergal hunayeere. Kefergal hunayeere bo ɗum nyaamnugo miskin'en 10, ko bo holtingo ɓe, ko bo rimɗingo ɓii Aadama jeyaaɗo. To ɗum heɓaaki suumu balɗe 3. Yo kanjum o wi Abubakar Siddiq wi mi yi'a, la ara yaminan, mi yi'ataa hunayeere ni, nden mi yi'ataa maare ɓuri hayru haa muuɗum. O hunan o wi'a o waɗata kaza, nden o tawa waɗugo man ɓuri wooɗugo her diina. O waɗa huunde maajum, nden o heɓa hunayeere maako. O wi waato, la ara, mi yi'a, yaminan, hunayeere, ara ngol itiqad. Nden mi waato mi yi'a tana ko mi hunani ɗo ɓuri khayru haa muuɗum, illa qabiltu rukhsatan, ko na mi jaɓa rukhsatallahi. Waato hoyande nde Allah waato hoynani tagle. Bi maana mi hefa hunayeere go. Mi waɗa ko mi hunani go. Wa fa'altu allazi huwa khayrun, mi huwa waato ɗum ko latti ɓuri ɗum. Waato hande man la o hunano, o wi'a o waɗanta goɗɗo khayru. Ngam ɓe mbondi, o waɗanta mo kaza, o huno. Yo o tawa waɗugo khayru ɗo ɓuri. Yo kadi o hefa hunayeere maako, o huwa khayru go. Babu qawlihi ta'ala, ya ayyuha alladhina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Taqdimu be ta'khiru haa ɗo en bolwino. Ɗum torrata windooɓe on waɗata ɗum bannin. O wi'a aaya ka be kaya ka ɗo arti. O wi'ata Jawmiraawo wi'a, ya ayyuha alladhina, ya onon ɓen, amanu, nuɗɗinɓe, la tuharrimu, tata karmine, tayyibati, waato ceniiɗi, ma ahallallahu lakum, ko Jawmiraawo waato hande daknani on. Ta harmine halal. Tata ɓeete, harmingo halal ɗum ɓeetaare. Jawmiraawo yiɗa ɓeetotooɓe, waato ɓeetaare salitinaago, waato hande haddi har haaɗi. Yo kanjum o ɗo yecca sababu jippaago aaya maajum. O waddi hadisewol waato Amru bnu Awnin, ɗum shaykhu maako kanko Bukhari. Qala haddathana Amru bnu Awnin, qala haddathana Khalidun an Isma'il an Qaysin an Abdillahi radiyallahu ta'ala anhu. Qala kunna naghzu ma'a an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam wa laysa ma'ana nisa. فقلنا ألا نختصي؟ فنهانا عن ذلك، فرخص لنا بعد ذلك أن نتزوج المرأة بالثوب، ثم قرأ: يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم. Amru bnu Awnin ɗum Shaykhu Imam al-Bukhari rahimahullah. O tokkiti be mashayikh, shaykhu en maako, haa o yaari sahaaboojo hadisewol, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. O wi waato min lattake, o wi waato min ɗonno kona. O wi min lattake min ɗonno kona. Min ɗonno njaha waato hande konu. Min ɗonno njaha waato hande konu, nden waato hande min njaha jihaadi, nden waato hawtaade Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Min njahdataa bo be koreeji amin. Waato ɓe faɓɓan na konu ngootu, ɓe kona ngu, ɓe dilla, ɓe yaha ngu, ɓe dilla, ɓe njaha ngu, ɓe dilla, ɓe nde'ata her ci'e maɓɓe. Wa laysa ma'ana nisa'un, wala hawtaade amin koreeji amin. Nden min mbi kadi useni, ala nakhtasi, kotto ɓe cortake, ɓe mbi kotto min cortake. Waato sahwatu nisa'i ha maɓɓe ɗo, kon to ɓe cortake ni ɓe mbi. Yo waato no sahaabu en mba'i ɗo. Woɓɓe feere ne, waato wi to nyaami kusel, waato hande ɓandu mum ɗo waɗa nashaɗa, sey harmina nyaamgo kusel. Woɓɓe mbi banni, ɗum hewti Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Kadi o tikkani ɗum, o haɗi ɓe. Fanahana an dhalika, o haɗi min bolwa ɗum ɗum. Waato hande sortaago malla bo haɗitaago hande ko Allah seniiɗo dakni. Ba nyaamugo, waato wi'go harmingo kusel. O wi waato farakhasa lana, o hoynani min ɓaawo maajum, an natazawwaja al-mar'a, no min te'a. Waato hande masalan woɓɓe feere bo wala ko teera on no. Waato kanjum ɗum o hoynani ɓe teegal sadaki. O wi o hoynani min no min teera bi thawbi, be limsel. Hoynugo sadaki. Waato hande to goɗɗo waddi limsel ni ngel he'ana ɗum waato her sadaki, hoynugo sadaki. Kanjum waato hande ko o wi an natazawwaja al-mar'a bi thawbi. Summa qara'a, hooti o jangi aaya ka ɗo. Jawmiraawo ƴewni muumini en fuu, ya onon muumini en, tata harmine daknaaɗi ko Allah daknani on. Ko Allah daknani on fuu, waato ta harmine, tata ɓeete, ngam Allah seniiɗo yiɗa ɓeetotooɓe. Waato karminɗo ko Allah harminaay, o waɗi ɓeetaare. Waato hande masalan, sahaabu en woɓɓe feere nelino har saare Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe ƴama koreeji Annabiijo ko Annabiijo huwata jemma ba naafe. Nde ɓe ngecci Annabiijo ɓurnata darɗe 11 ko 13, bana ɓe ngi ɗum famɗi. Ɓe mbi Annabiijo kam gufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara, Annabiijo wala junuba. Ko o huway wala ko watta. Yo kanjum woɓɓe feere waato wi nyaamata kusel, woɓɓe wi waato te'ata, woɓɓe wi ɗaanata. Waato hande fuu ngam dewal. Nde ɗum hewti Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, o tikkani ɓe, o haɗi ɓe, o wi tata ɓe karmina waato ko Jawmiraawo daknani ɓe. باب قوله: إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. وقال ابن عباس: الأزلام القداح يقتسمون بها في الأمور. O wi'a to Jawmiraawo wi'i waato giya, ko wuykinta wiyete khamru. Kala ko wuykinta fuu to yiɗi ɗum laato ɗum gabbe on ɓe morli ɓe waɗi moɗa moɗa, fuu ɗum giya. Ko wuykinta tan wiyete khamru. Ko suddi hakkiilo fuu. Waato o wi'ata waato hannde إنما الخمر, giya, والميسر, e caca. Waato hannde masalan no ɗum wardi fuu, ɗum caca. Waato hannde masalan waato والميسر e caca, والأنصاب, waato e labbi. Waato Arab en wonno waɗanno, ɓe tigga kaa'e. Waato kaa'e go ɓe tigga ɗum deydey haa ɗon, ɓe wara ɓe kirsa, ɓe kirsana labbi. Malla ɓe kirsa dow kaa'e go, malla ɓe kirsa e nguja ɗe. Kanjum wiyete lawru. والأزلام, e kuɗi. Kuɗi ngala laarugo, kuɗi laarugo waato hatti. Ɗum fuu waato Arab en ɗonno waɗa ɗum daga zaman jahiliya. Waato ɓe mbaɗa ba kawleeji ni. Waato ɓe ceha, ɓe ceha, nden ɓe mbinda ngol ɗo waɗu, ɗo bo taa waɗu, ɗo waɗan, ɗo torrete, ɓe ndimba, ɓe ndimba, ɓe cakkina feere bo ɗum kaa'e. To, waato ɗo ɗum laarugo hatti, ɗum fuu ɗum karam, ɗum Allah seniiɗo harmini ɗum. Aaya ngoota, harmugo waato hannde masalan boykinoojum, e caca, waato e labbi, والأزلام, e zulamuuji, kuɗi laarugo hatti. Masalan laarugo wi'a haa heɓta ngaybu, heɓta huunde wirniinde haa tarta hoddiroore. Ɗum wattaako. Jawmiraawo mooɓi ɗum fii wi'i رجس, ɗum soɓe. من عمل الشيطان, ɗum kuuɗe Seyɗan. Waato ɗum pat ɗum kuugal Seyɗan. Kuugal Seyɗan fuu mo tokki ɗum halkan. Waato وقال ابن عباس, tafsiroowo wi'i, Abdullah ibn Abbas رضي الله عنه, o wi'i الأزلام ɗo, القداح, kidayeeje, kawleeji laarirɗi hatti, يقتسمون بها في الأمور, ɗi ɓe ɗaɓɓitirta geɗal, waato ɓe sendirta ɗi, waato har fiijiiji. To ɓe yiɗi yahgo jahaale ko kuuɗe goɗɗe feere, waato hannde wayo ɓe mbaɗa, ɓe ndimba, ɓe ndimba kadi, waato to ni kuɗol man wurti fuu, ɓe laara kadi, waato ngol wiini, ngol wiini, baɗoowo non pat ɗo waɗa kuuɗe jahiliya, kuuɗe Seyɗan. O wi والنصب أنصاب, والنصب waato hannde ko wiyete nusub أنصاب, waato يذبحون عليها, ɓe kirsa dow muuɗum, waato ko wiyete non mbaɗa kaa'e masalan waato hannde ɓe kaa'e labbi maɓɓe, ɓe mbaɗa ɗum waato ɓe kirsana seyɗanuuji. Dow innde seyɗanuuji ɓe kirsa e nguja kaa'e maajum, malla ɗum wiyete waato nusub. O wi waato يذبحون عليها, ɓe kirsa dow maajum. وقال غيره, tana Ibnu Abbas wi, الزلم ɗo القدح, kidayewal, waato ba kawlewol, ɓe seha huunde on. O wi ɗum kaa'e e moftata, waato kaa'e daneeje, ɓe mbinda goɗɗe, goɗɗe e mbindata, goɗɗe e mbinda kaza, goɗɗe e mbinda, goɗɗe e mbindata. To ɓe dimbi, ɓe dimbi, ɓe ndufi ɗe, to nde waɗi ni kadi kaza ni waɗata. Ɗum pat ɗum haalaaji Seyɗan. O wi waato لا ريش له, kawlewol ngol walaa ريش. ريش ɗo ɗum liiliiji waato colli e mbaɗata waato hannde haa kawlewol man. Waato hannde masalan ɗum ɓe laarirta man bo ريش wonata her mum. وهو واحد الأزلام. الزلم ɗo ɗum مفرد أزلام. والاستقسام bo أن يجيل القداح. Baɗoowo hatti man, fiyoowo waato hannde ngala man. Baɗoowo hatti man ɗo kanko on dimbata ɗum. أن يجيل, no on waawina o dimba القداح, kidayeeje man, waato o dimba, o ɗo waɗi ɗum nder huunde man kadi o dimba, o rufa, noy to wurti kadi o wi'a ni woni kan. Waato fay ɗum wahayuuji Seyɗan. فإن نهته, waato to ni hannde ɗum o waɗata man haɗi mo ko o waɗata man, wi'ata o waɗa ma, انتهى, o haɗi to o ɗowtana ɗum. To ɗum umri mo bo o huwa. وإن أمرته, to ɗum umri mo bo فعل, o huwa. Ɗum kam pat naa ɗum kuuɗe juulɗo. To juulɗo waato waɗi ɗum ni waɗi kuugal jahiliya, kuugal Seyɗan, daayo ɗum, Allah umri en daayugo Seyɗan. O wi وإن أمرته, to ɗum umri mo فعل, o huwa ما تأمره به, ko ɗum umri mo. Ko waato hannde kuɗi ɗum o waɗanno go, ko umri mo bo o huwa, to haɗi mo bo o haɗito. يجيل ɗo maana man يدير, o taarna. O taarna waato kuɗi go, o dimba ɗi, o taarna, o taarna waato hannde gurtingol fuu. Taa to ko woni dow man kadi feere wi'a to waɗi torran mo, feere wi'a taa o waɗa e ko nanndi non. وقد أعلموا القداح, ɓe mbaɗi bo waato qidayeeje, waato kawleeji maɓɓe ɗum ɓe sehi ɓe laarirta man ɗo, ɓe mbaɗi alaamaaji dow man, alaamaaji بدوب, be nonde, يقتسمون بها, ɓe ɗaɓɓira sendirgo riskuuji be fijiiji be maajum. وفعلت منه قسمت, waato sendumi wiyete. والقسوم ɗum masdar. قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم. قال أخبرنا محمد بن بشر قال حدثنا عبد العزيز بن عمر بن عبد العزيز قال حدثني نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: نزل تحريم الخمر وإن في المدينة يومئذ لخمسة أشربة ما فيها شراب العنب. Ishaqu ibnu Ibrahim radiyallahu anhu, waato ɗum shaykhu Imam al-Bukhari rahimahullah. O tokkiti haa o yaari sahaaboojo kadi hadiisewol Abdullahi ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Abdullahi ibn Umar wi waato harmugo mbal, kanjum wiyete khamru. Ko harminta, waato ko wuykinta fuu wiyete khamru. Harmingo giya ɗum, waato hannde ɗum jippi, kiita man jippi, aaya man jippi haa Madina. Yande man ko ɓe mbaɗiranno giya haa Madina kuuje jowi. O wi: "Wa inna fil madinati", ɗo her Madina, yawma idin, yande nden, la khamsata ashriba, nonde, waato ko ɓe njardata, waato ɗo giya ɗum, giya no ɓe waɗirta ɗum kuujeji jowi yaake man. Amma nder man fuu, waato inabooje kam walaano yaake man. Ma fiha, walaa nder kuuje jowi man, sharabul inabi, njaram waato inabooje. Ta goɗɗo wi'a sey inabooje tan wiyete khamru. Waato yaake ɗum harma ɗo ni inabooje walaa nder man. Ko woni qiyaasu haa man ni, kala ko wuykinta pat ɗum giya. Waato kala ko wuykinta suddata hakkiilo ɓii Aadama pat, waato ɗum khamru, daayo ɗum. حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا ابن علية قال حدثنا عبد العزيز بن صهيب قال قال أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه: ما كان لنا خمر غير فضيخكم هذا الذي تسمونه الفضيخ، إلى آخر الحديث. Yaqub ibnu Ibrahim, ɗum Cheikhu Imam al-Bukhari rahimahullah. Tokkiti haa o yaari sahaaboojo hadiisewol Anas ibnu Malik radiyallahu anhu. Anas wi waato laatanaakino min giya yaake maajum, ko luuti sofnere mooɗon nde, sofnere dibinooje. Ɓe ɗo inna nde yaake man fadih. O wi waato kanko Anasi o ɗo dari, o ɗo yarna Aba Talha, kanko on faccanta ɓe, ɓe ɗo njara. Aba Talha ɗo te'i waato hannde daada maako. Waato yimɓeeji yaake man giya harmay, ɓe ɗo njara. Anasi go o wi: "La qa'imun asqi Aba Talha wa fulanan wa fulanan", o limti wayne wayne en fuu ɗo haa saare maɓɓe, kanko on ɗo siiwana ɓe, ɓe ɗo njara. Sey goɗɗo iwoy waroy haa maɓɓe. Iz ja'a rajulun, sey goɗɗo wari wi'ata ɓe: "Wa hal balagakumul khabar, habaru yotti on na?" Ɓe mbi: "Habaru ɗume?" Fa qalu: "Wa ma dhaka, ko won habaru man ɗumejum?" Sey o wi'a: "Hurrimatil khamru, si giya harminaama." Waato Allah seniiɗo harmini giya on non, on wala habaru du. Sey non non nde ɓe nani banni kamɓe sahaabo'en, ɓe ɗowti, ɓe ƴamata ndey, ɓe ƴamata no ɗum waari, nde ni o yecci ɓe o gooto banni gorko garɗo go, sey ɓe mbi'ata Anasi go ruf: "Ahrik hazihil qilala ya Anasu." Ɓe mbi waato ya rufoy waato bulki ɗi pat ya Anas, waato o rufa ɗi fuu fuu. Qala, o wi: "Fama sa'alu anha, ɓe ƴamay haala maaka, wala raja'uha, ɓe loranay habaru maaka." Ɓe ɗaɓɓitay waato non non na goonga na, nde on man yecci ɓe ni, waato ɓe yaayi waato hannde, masalan waato hannde daranaago waato haade man. Wala raja'uha, ɓe loranay ɗum. Ba'da khabari rajuli, ɓaawo habar gorko geccuɗo ɓe go. حدثنا صدقة بن الفضل قال أخبرنا ابن عيينة عن عمرو عن جابر قال: صبح أناس غداة أحد الخمر فقتلوا من يومهم جميعا شهداء، وذلك قبل تحريمها. Cheikhu Imam al-Bukhari har hadiisewol ɗo, innde maako Sadaqatu bnul Fadli. O tokkitini haa o yaari sahaaboojo hadiisewol, Jabir ibn Abdillah. Jabir wi waato yande haɓre Uhudu, ɗum hitaande tataɓre hijra. Yande haɓre Uhudu ɗo, o wi fajira man ɗo sahaabo'en waato hasiti giya. Yaake man giya harmayno, ko Allah harminayno fu wala ko woni her muɗum junuuba. O wi sabbaha unasun, yimɓe feere, ɓe kasiti gadata Uhudin, bimbi fajiri Uhudu ɗo, alhamra, giya. Fa qutilu, ɓe mbaraama bo, ɓe saydinaama haa haɓre man. Min yawmi, nyalawmaare maɓɓe man, jami'an, ɓe fuu maɓɓe, shuhada, ɓe saydiiɓe. Wa zalika, ɗum ɗo man yaake ɗum waɗa qabla tahrimiha, yeeso harminaako giya go. Nde ɗum harmayno ɗo, wala ko ɓe ƴamete ko ɗumejum, wala ko woni dow maɓɓe. Waato yaake man, waato Allah, waato harminaay ka, wala ko woni dow maɓɓe. حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا عيسى وابن إدريس عن أبي حيان عن الشعبي عن ابن عمر قال: سمعت عمر رضي الله عنه على منبر النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أما بعد أيها الناس، إنه نزل تحريم الخمر وهي من خمسة، من العنب والتمر والعسل والحنطة والشعير، والخمر ما خامر الأكل. Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahawayh, ɗum Cheikhu Imam al-Bukhari rahimahullah. O tokkiti haa o yaari sahaaboojo hadiisewol Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma. Abdullah ibn Umar wi o nani, o wi baaba maako Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ɗo dow mimbar Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam har Madina. Waato jaman laamu muuɗum. Ɗo wi'a har khutba muuɗum, amma ba'du, ɓaawo haala ka, ayyuhan nasu, onon yimɓe, nder khutba maako o ɗo wi'a banni, onon yimɓe, innahu, ko woni fii, nazala tahrimul khamri, harmugo giya, waato jippi haa Alqur'aani, wa hiya, yaake maajum, waato giya man, min khamsatin, e kuuje joyi on waareteno. Min al inabi, inabooje, wal khamri, e tamarooje dibinooje, wal asali, e njumri, wal hintati, e alkamaari, wal sha'iri, e sha'iruri. Wal khamru, giya bo, ma khamara al aqla, ko jillani hakkiilo tan wi'ete giya. Waato ko suddi hakkiilo ɓii Aadama, wuykini mo fu, kanjum wi'ete giya no ɗum woni fu. Alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: باب ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا ثابت عن أنس رضي الله عنه أن الخمر التي أهريقت الفضيخ. وزادني محمد البيكندي عن أبي النعمان قال: كنت ساقي القوم في منزل أبي طلحة فنزل تحريم الخمر فأمر مناديا فنادى، فقال أبو طلحة: اخرج فانظر ما هذا الصوت. قال: فخرجت فقلت: هذا مناد ينادي: ألا إن الخمر قد حرمت. فقال لي: اذهب فأهرقها. قال: فجرت في سكك المدينة. قال: وكانت خمرهم يومئذ الفضيخ. فقال بعض القوم: قتل قوم وهي في بطونهم. قال: فأنزل الله: ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا. Imaamul Bukhari rahimahullah o waɗi baabuwol, o waddi aaya nder Suratul Ma'ida. Jawmiraawo wi: gacce walaa dow muumini'en huuwuɓe kuuɗe laaɓɗe har ko ɓe nyaami, to ni ɓe kuli Allah, ɓe nuɗɗini, ɓe kuuwi kuuɗe booɗɗe, hooti ɓe kuli Allah, ɓe ndeenti ko Allah haɗi, ɓe nuɗɗini, hooti ɓe ndeenti ko Allah haɗi, ɓe mboowni. Jawmiraawo ɗo yiɗi woonooɓe. Bukhari waddi hadiisewol les aaya man. Hadiisewol sheykhu maako sowmeteeɗo Abu Nu'man. O tokkiti haa o yaari haa sahaaboojo hadiisewol wi'ete Anas radiyallahu anhu, suka annabiijo. Anas wi: "Innal khamra allati uhriqat", giya rufaaka haa Madina yande giya harma ɗo, innde maaka al-fadikh, ɗum sofnere dibinooje. Muhammadul Bikandi, ɗum sheykhu Imam al-Bukhari, o hoo'i sanadu man ɗon bo fahin ɗatal Abi Nu'man. Waato ɗo, waato hande masalan bana Abu Nu'man haddasni mo bi wasiɗa. Haa o ari haa Anasi man fahin. Anasi wi lattake kayam on woni waato jarnoowo yimɓe nyalawmaare man, kanko siwanta ɓe, ɓe ɗon no njara haa saare Abi Talha. Nden harmingo giya jippi, fa amara munadiyan fa nada. Nde harmingo giya jippi, harmaaki giya jippi, nden annabiijo umri goynoowo woyni. Goynoowo woyni nder Madina, faamna yimɓe giya harmi. Abu Talha, waato nde o nani woynaandu go, o wi'ata Talha, o wi'ata Anasi wurta, laaru ko ɓe mbolwata ɗo, sawtu ɗume ɓe ngoynata, ukhruj fanzur ma hadha sawt. Wurta suudu, waato hande ndaarana en ko ɓe mboynata ɗo, ko ɓe woynata, sawtu ɗume ɗo. Anasi go wi mi wurti, fa qultu hadha munadin yunadi. O wi nde mi wurti, mi nani, mi lori, mi wi ɓe ɗum woynoowo on ɗo woyna, ko o ɗo wi'a bo, o ɗo wi'a: "Ala innal khamra qad hurrimat." O ɗo wi'a: "Fine nane, giya haqiqa harminaama." Nden sey Abu Talha wimmi, waato yaake man ɗo, "Izhab fa ahriqha, dillu ya rufu ka." Waato rufu, waato hande giya bulki, giya gonɗi ton fu rufu ɗi. Qala fajarat, o wi wato nde o rufi, fajarat, ɗum ili fi sikakil Madina, her laabi Madina. Ɓe ndufi giyaaji man wato ɗo ila her laabi Madina. Qala, o wi wa kanat khamruhum yawma, dibinooje wi'ete ɗum fadih. Nden yoga yimɓe ɗon ɗon, woɓɓe feere mbi wato, na woodi sahaabu'en maayɓe, wato hande ɗon no yara ka. Qutila qawmun wa hiya fi butunihim. Ɓe ɗo wi'a wato hande yimɓe mbaraama haa Uhudu, alhaal giya ka, ka ɗo nder deeɗi maɓɓe. Noy kadi? Nde yimɓe mboli banni, Allah jippini aaya kadi. Laysa ala alladhina amanu wa amilu salihati junahun fima ta'imu. Jawmiraawo seniiɗo wi gacce walaa dow ɓen nuɗɗinɓe huuwi kuuɗe laaɓɗe har ko ɓe nyaami. Diga ɗum harmbayno, walaa ko woni gacce her maajum her maɓɓe. Kamɓe kam wato hande walaa ko woni dow maɓɓe, huuwaay huunde harminaande dow maɓɓe. Harmugo giya jippiri be marahiluuji. Wato Umar ibnul Khattab kanko on o ɗo yi'a ɗum wooɗaay, o tori Allah, o wi Allah wanginan min ni, wato hande kiita giya ɗum. Nden Jawmiraawo jippini qul fihima ismun kabir, aaya haa Baqara. O lori o wi wato nde ka janga dow maako, ko wi'a ton junuuba ɗuɗɗo ɗo har maajum her caca be giya fuu. Ɗum wonna fakka, amma wato bonɗi, wato junuubaaji ɗuɗɗi woni ton. O lori o tori Allah fahin, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Jawmiraawo jippini fahin aaya Suratu Nisa, la taqrabu salata wa antum sukara. Taa ta ɓade giya, taa ta ɓade juulde alhaal mooɗon, wato on wuykuɓe. Wato woɓɓe warti kadi, wato sey ɓaawo eesa yarata, ngam hidde wato hande weeta wuykiti, woɓɓe bo acci sam. Nden nden wato hande Umar go wi'ata ɗon fuu ni o tori Allah, Allah wanginan min ni bayanan shafiyan. Nden Allah jippini aaya Suratul Ma'ida kadi. Jawmiraawo jippini harminki giya, fajtanibuhu la'allakum tantahun, la'allakum tuflihun. O wi wato hande babun, wato hande qawlihi, konngol Jawmiraawo seniiɗo fa o waddi, la tas'alu an ashya'a in tubda lakum tasu'kum. O wi Jawmiraawo wato waddi aaya fahin, oɗo Imamul Bukhari waddi aaya nder Suratul Ma'ida, konngol Allah. Jawmiraawo wi, la tas'alu an ashya'a in tubda lakum tasu'kum. Taa ta ƴame kuujeeji, to ɗum wangani on, ɗum metta on. Wato ɗuɗɗingo ƴamɗe. Ƴamɗe ɗe ta'annutu, ngam torra ƴameteeɗo. Wato ɗuɗɗingo ƴamɗe ɗe walaa bote. Kanjum ɗum wato Jawmiraawo haɗi wato hande ƴamgu. Ɓurɗo hallugo junuuba fuu nder yimɓe ƴamɗo huunde nde harmay sababu ƴamɗe maako nde harmi. Qala haddathana Munzir ibn al-Walid ibn Abdurrahman al-Jarudi, qala haddathani abi, qala haddathana Shu'ba, an Musa ibn Anas, an Anas radiyallahu ta'ala anhu, qala khataba an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam khutba ma sami'tu mithlaha qat. Qala law ta'lamuna ma a'lamu la dahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Qala faqatta'a ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wujuhahum lahu hanin. Faqala rajulun man abi? Qala fulan. Fanazalat hadhihi al-aya: La tas'alu an ashya'a in tubda lakum tasu'kum. Rawahu an-Nadru wa Rawh ibn Ubada an Shu'ba. Imamul Bukhari waddi hadisowol Munzir ibn al-Walid. Sheikhu maako o tokki haa o yaari sahaaboojo hadisewol Anas ibn Malik radiyallahu anhu. O wi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam khutbi khutba. Wato o khutbi ɓe khutba, o wi o nanaay bo maaka, o nanaay yeru maaka, irin maaka sam. O waddi waajuuji nder maaka ɗuɗɗum. Nder ko o waddi man, o wi sahaabo'en, to ni on ɗo anndi ko anndumi, on jalanno seeɗa, jaleeɗe mon famɗanno. On mboyan ko ɗuuɗi, bojji mon ɓuran jaleeɗe ɗuuɗgo. Nden nden wato her khutba maako man ɗo, sababu man kadi sahaabo'en Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam suddi geese muuɗum, lahum hanin, woodani ɓe hiikaango, wato ɓe ɗon mboya. O wi nden gorko feere ɗon ɗon, wato o ƴami Annabiijo, o wi man abi yaake man, wato hadisewol ɗo haa riwaya ngol ɗo ɗo, Annabiijo wi deydey yaake man, o hollaama huunde fuu, ko ɓe ƴami mo fuu o yeccan ɓe. Nden goɗɗo ƴami wi moy baaba muuɗum. Goɗɗo ƴami wato man abi, mon baaba am. Qala, Annabiijo wi baaba maaɗa wayne. Fa nazalat hazihi al-aya. Wato fototiri deydey ko o maayi. O ƴami wato o ɗonno yika wato baaba maako non, nden Annabiijo yecci mo wi baaba maako wayne. Fa nazalat haazihil aaya, aaya ka jippi. Taata ƴame kuujeeji to ɗum wangani on, ɗum metta on. Rawaahu Nadru wa rawaahu Ibnu Ubaada an Shu'ba. Qaala haddasani al-Fadlu bnu Sahlin. Qaala haddasana Abu Nadri, qaala haddasana Abu Khaythama, qaala haddasana Abu Juwayriya. An Ibni Abbas radiyallahu anhuma qaala, kaana qawmun yas'aluuna Rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam istihzaa'an. Fa yaqulu ar-rajulu man abi, wa yaqulu ar-rajulu tadillu naaqatuhu, ayna naaqati? Fa anzala Allahu fihim haazihil aaya, ya ayyuhalladhiina aamanu la tas'alu an ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum, hatta faraga minal aayati kulliha. O wi'ata waato, hadiisewol ngol bo Fallu, waato ande Fallu bnu Sahlin wi'ete Shaykhu Imam al-Bukhari rahimahullah. Waato o tokkitini be shaykhu en maako haa o yaari sahaaboojo hadiisewol wi'ete Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Abdullah ibnu Abbas wi yimɓe ɗon, sahaabo en laatake woɓɓe feere ɓe ɗon ƴama Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ba naafiki en kadi. Ɓe ƴama dow jance. Goɗɗo wi'a, waato haa ƴamɗe muuɗum, woy moy baaba muuɗum. Yo her jaahiliya ɓe ɗonno waɗa teele bonniiɗe kadi, nden waato ɓe ɗonno tuuma haala baaba maako, nden o ƴama, woy man abi, irin non. Goɗɗo feere bo ngeelooba mum on majjata. Waato hannde ngeelooba mum majja, nden o ƴama, woy toye ayna naaqati, to ngeelooba am woni, haa toye woni nokkuure nde mi heftata nga. Waato ba irin ƴamɗi ɗiɗo. Ƴame iri ko nandi be banni, waato ɗum ƴame ɗum haandayno ɓe ƴama Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Sey Allah seniiɗo jippini har saani maɓɓe man aaya ka ɗo ɗo. Ya ayyuhalladhina aamanu, ƴoni muumini en fuu kadi Allah wi, ya onon muumini en, taata ƴame kuujeeji to ɗum wangani on bo ɗum metta on. Ko on ƴami man, waato to on jaabaama jawaabu man fottanta on. Ban ƴamɗo mo on baaba mum nden, waato yecce deydey ko haanda, ko fottanta ɗum. Wa in tas'alu anha hina yunazzalu al-Qur'an tubda lakum afa Allahu anha wallahu ghafurun halim. To ni on ƴami habar, waato hannde masalan kuujeeji mon wakkati Alqur'aani jippata, wanganan on. Jawmiraawo yaafake her maaji, Jawmiraawo jaafoowo munyɗo. O wi, babun ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Imaamul Bukhari waddi baabuwol fahin, o waddi aaya nder Suratul Ma'ida ngol. Jawmiraawo waɗay min bahiratin, dabba bahira. Waato heeferɓe jaahiliya, rewooɓe labbi, ɓe njela, waato dabba maɓɓe, ngeelooba maɓɓe, ɓe njela nofru muuɗum. Waato hannde ɓe mbi'a ɓe njelani, waato hannde lawru kajaaru. To kanga wi'ete bahira. Ɓe njoftanga kadi, waato ɗum alaama rimɗinanaanga, waato lawru. Wala sa'iba, wala njoftanga. Woodi nga ɓe njoftata non ɓe rimɗinana lawru bo. Wala wasilatin, wala waato songa daygol fuu ɓe yoftana, waato hannde masalan nga rimi debbi nga sonotiri. Ɗo fuu ɓe rimɗinana lawru. Wala hamin, wala nga ɓaawo muuɗum rimdataake, way kalhaldi maɓɓe waawani ɓe hokki kaza, ɓe rimɗinani lawru. Ɗum pat Allah waɗanay ɓe hujja her man, kamɓe tan waato waɗi ɗum. Wa iz qala Allah, yaqulu, waato o ɗo wi'a qala Allah, iz ɗo za'ida. Kanjum o wi waato hannde, wa iz qala Allah ɗo, waato yaqulu, o ɗo wi'a qala Allah, wa iz ha huna, iz ha ɗo, waato silatun ɗum za'ida. Za'ida e wi'ata waato hannde sila ngam ta'addub ma al-Qur'an. Haa Jawmiraawo wino, wa iz qala Allahu ya Isa ibna Maryam. O wi waato haa ɗo al-Ma'ida. Ɗum kalimawol nder Suratul Ma'ida man haa aaya. Waato hannde haa ɓe tori Annabi Isa jippinana ɓe Ma'ida. Kanjum o wi al-Ma'ida ɗo asli man ɗum ismu maf'ul, ɗum maf'ulu on. Kanjum o wi asluha, asli maagol, fa'ila ɗo ɗum maf'ula on. Ka ishatin radiya, bana radiya ɗo fuu waato nguure yerdaande on, mardiya on. Wa tatliqatin ba'ina, ba cergal a wi'a ba'ina goɗɗinowal ɗo, waato hannde goɗɗinaangal. Waato wal ma'ana, ko won ma'ana ma'ida, mida biha sahibuha min khairin. Jawmu le'al man waato teddini nyaamdu her maagal haa miilini ngal waato min khairin be khairu. Mida biha sahibuha, jawmigal waato wuuriri ngal ko miiliri ngal min khairin be khairu. Yuqalu, ɗo wi'e haa arabiya madani yamiduni, ko miilimmi. Yamiduni fi'lu mudari. Wa qala Ibnu Abbas, mutawaffika ɗo mumituka, haa qissa Annabi Isa. O wi waato mutawaffika ɗo, mumituka, mi maynoowo ma. O wi, qala haddathana Musa ibnu Ismail, ɗo bo ɗum aya nder suurawol Ali Imran o waddi mutawaffik. Qala haddathana Musa ibnu Ismail, qala haddathana Ibrahim ibnu Sa'din an Salih ibni Kaysan an ibni Shihabin an Sa'id ibni al-Musayyib. Qala, Sa'idu wiyata al-Bahiratu, waato ndabbawa wi'eteenge Bahira, waato nga Jawmiraawo, waato nde lornani heeferɓe har konngol muuɗum. Bahira ɗo, waato Ibnul Musayyib wi, allati yumna'u darruha littawagit. Nga ɓe kaɗata, waato tottere muuɗum. Ɓe ɓirata, waato ɓe yoftana ɗum littawagiti shayɗanuuji. Waato ɓe rimɗini nga, way ɓe nga ɓirataake. Fala yahlibha ahadun, gooto fuu ɓirata nga minan naasi yimɓe. Wa sa'iba, ko wiyete sa'iba bo, kanu yusayyibunaha li alihatihim. Ɓe njoftana nga labbi maɓɓe, way ɓe rimɗinani nga labbi. Fala yuhmalu alayha shay'un, waato rimdataake huunde dow maaga. Qala wa qala Abu Hurayra, Abu Hurayra wi, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, ra'aytu Amra bna Amir al-Khuzai yajurru qusbahu fi nnar. Annabiijo wi Amru wi Amir al-Khuzai, kanko fernani ɓe waato kuujeeji goɗɗi feere her shirku. Annabiijo wi yii mo, o maayi kadi. Annabiijo wi yii mo waato hande, yii mo her laahira, yii mo her laahira waato hande her barjahu maako, o ɗo dasa waato hande teteki maako her yiite laahira. Kana awwala man sayyaba sawa'ib, kanko on fernani ɓe halleende sawa'ib man, kanko fernani ɓe yoftugo dabbaaji je seyɗan. Waato on yoftan ɗum, waato fernani ɓe wiigo sawa'ib man ɗo. Kanjum waato fuɗɗuɗo halleende fuu, waato kanjum waato halleende maajum seedata be muuɗum. Kanko o awwala man sayyaba sawa'ib, waato aran waato joftuɗo jofteteeɗi. Wal wasila bo annaqatu ngeelooba al bikru. Waato ngeelooba waato hande bikri waato hande tubakkiru fi awwali nitajil ibli. Nga dikkira waato hande aran rimgo, nga dikkira ndewa. Summa tuthanni hooti nga ɗiflitina bo ndewa. O wi ba'du ɓaawo ɗon bi unsa nga dikkira waato nga rima ndewa, nga lora nga rima ndewa. Kanga ngan ɓe mbiyata waato alwasila. Wa kanu yusayyibunahum. Ɓe ɗon lattake, ɓe ɗon yofta iri geelooɗi man li tawaghitihim, ɓe yoftana sayɗanuuji maɓɓe labbi maɓɓe. O ɓe kuutinirta ɗi. In wasalat ihdahuma bil ukhra laysa baynahuma dhakarun. To ni nga dikkiri waato hande ndewa, nga lori nga rimi ndewa ɓaawo ɗon, yo ɗo ka ɓe njofta nga ɓe rimɗinani labbi. Wal hami, ko wiyete hami bo, fahlul ibli, ɗum bo kalaldi geelooɗi. Yadribu dirab, waato baawan nga baawanɗe almaduda limlimnaaɗe haa maɓɓe, way to nga waawi bakin geelooɗi kaza ɓe ndimɗini nga. Fa iza qada qirabahu, to ni nga timmini dirabahu, to nga timmini baawanɗe maaga deydey no ɓe fondino, wada'uhu, ɓe pilta nga, ɓe njoftana nga littawagiti sayɗanuuji. Waato hande ɗum ɓe ndewata labbi maɓɓe. Wa afawhu, ɓe njaafa nga, waato hande minal hamli, rimdugo. Ɗum pat waato kamɓe on ferni ɗum, ɓe njogita ɗum bo ɗum diina. Walam yuhmal alayhi shay, rimdataake dow maaga ko ɗume. Wa sammahu, ɓe inna nga alhami, ni ɓe mbiyata nga. Wa qala li Abul Yaman, Imamul Bukhari waddi hadisewol Shaykhu mum Abul Yaman. Qala akhbarana Shu'aybun an az-Zuhri. Sami'tu Sa'idan yukhbiruhu bihadha. Qala wa qala Abu Hurayra sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam nahwa. Abu Hurayra haddasni bana ko yeccaɗo. Wa rawahu Ibnul Hadi an Ibni Shihabin an Sa'idin an Abi Hurayrata radiyallahu anhu. Sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam. Haddathani Muhammad ibn Abi Yaqub Abu Abdullah al-Kirmani qala haddathana Hassan ibn Ibrahim qala haddathana Yunus an az-Zuhri an Urwata anna Aishata radiyallahu anha qalat: qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: ra'aytu jahannama yahtimu ba'duha ba'dan, wa ra'aytu Amran yajurru qusbahu wa huwa awwalu man sayyaba as-sawa'ib. Muhammad ibn Abi Yaqub, ɗum Shaykhu Imam al-Bukhari rahimahullah. O tokkiti haa o yaari sahaaboojo hadiisewol Ummul Mu'minina radiyallahu anha, Aisha. Aisha o wi'ata Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama wi yii yiite jahannama, nge ɗo mornyotira, yoga maage ɗo fiya yoga. Yahtimu ba'duha ba'dan. Yoga maage ɗo mornya yoga, nge ɗo waato nge ɗo fiyotira. Nden nden o yii waato nder maage go goɗɗo wi'eteeɗo Amru. Kanko on ferni sawa'ibu, waato Amru ibn Amir al-Khuzai. Annabiijo wi yii mo, o maayi har jahiliya. Annabiijo wi o ɗo dasa waato teteki maako nder yiite. A'udhu billah. Wato kanko o wi'ete aran mo fernani ɓe iri kuuje banni, yoftugo geelooɗi, nga ɗo ka waɗi kaza, nga rimdataake, yoftane labbi. Kadi fuɗɗuɗo halleende fu o seedata be wato halleende maajum. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: باب: وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. Imaamul Bukhari waddi aaya nder aayaaje ragareeje suurawol Maa'ida, o waari tarjama her hadiisewol ngol. Jawmiraawo seniiɗo wi'ata: "وكنت عليهم شهيدا." Ɗo ɗum konngol Allah seniiɗo yeccino Annabi Iisa wi'ata her laahira. Annabi Iisa to ƴamaama ko ni, waato hannde woɓɓe ndewi ɗum, waato o wi'a: "وكنت عليهم شهيدا." O wi'a: "Mi lattake dow maɓɓe, mi seedoono. ما دمت فيهم", fanna mi ɗonno wondi e maɓɓe, mi ɗonno her maɓɓe, her duniyaaru. "فلما توفيتني", wakkati nde a maaynimmi, "كنت أنت الرقيب", an woni deenoowo, "عليهم", dow maɓɓe, "وأنت على كل شيء شهيد", an a seediiɗo, waato hannde ɗellitiiɗo dow kala huunde fuu. Nden o waddi hadiisewol Abul Walid. قال حدثنا أبو الوليد, ɗum shaykhu maako. قال حدثنا شعبة قال أخبرنا المغيرة بن النعمان قال سمعت سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا أيها الناس، إنكم محشورون إلى الله حفاة عراة غرلا. ثم قال: كما بدأنا أول خلق نعيده، وعدا علينا إنا كنا فاعلين. قال: إلى آخر الآية، وهي رأس آية كذلك. ثم قال: ألا وإن أول الخلائق يكسى يوم القيامة إبراهيم. ألا وإنه يجاء برجال من أمتي فيؤخذ بهم ذات الشمال فأقول: يا رب أصيحابي. فيقال: إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك. فأقول كما قال العبد الصالح: وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم. فيقال: إن هؤلاء لم يزالوا مرتدين على أعقابهم منذ فارقتهم. Imaamul Bukhari rahimahullah o waddi hadiisewol shaykhu maako Abul Walid, tokkitini haa o yaari sahaaboojo hadiisewol Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Abdullah ibnu Abbas o wi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama khutbi. O wa nder khutba maako o wi: "Yaa onon yimɓe, on mooɓeteeɓe her Allah yande darngal, yande ummungal, on mamɓe paɗe ngala, on holɓe kolte ngala, ɓalli meere, on ngurlan, on saadoni'en, on julnaaki, ni on ummitirta yande darngal." Nden annabiijo jangi aaya ka, aaya Suratul Hajji tema, e Suratul Anbiya: "كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين." Imam Bukhari rawi wi إلى آخر الآية وهو رأس آية. Jawmiraawo wi: "كما بدأنا", banno min puɗɗiri aran tagdi, "نعيده", min ngartirta ndi. "وعدا", ɗum iina, "علينا", her amin, "إنا كنا فاعلين", minon ɓe, min seedaay min kuwooɓe, min seedaay be huugo ko min muuyi. ثم قال, hooti o wi, ألا, finnan, har khutba maako: "وإن أول الخلائق يكسى يوم القيامة إبراهيم." Aran tagle koltinteeɓe to ummungal waɗi, aran koltinteeɗo her ɓiɓɓe Aadama yande dargal Annabi Ibrahim alayhi salam. Annabiijo wi: "Alaa fine nane. Wa innahu yuja'u bi rijalin, waddete worɓe feere ngaroya nder ummaatoore am. Nden malaa'ika'en zabaninko'en nanga ɓe, fa yu'khadhu bihim dhata shimal, ɓe nangire, ɓe njaare ɓe jiha yiite. Yaariraaɓe jiha waato hande narre ma naatooɓe yiite, yaaraaɓe jiha nyaamre bo naatooɓe aljanna. Nden waato hande ndaa worɓe nder ummaatoore am wadde, sey ɓe nangira ɓe ɗon dillira ɓe her jiha yiite dhata shimal. Nden mi wi'a, saa'i man Annabiijo wi, mi wi'a, ya Rabbi Jawmiraawo am, usayhabi, sahaabo'en am, dow tasgiiru, waato ba yurmingo ɓe ni, ɓee ɗo ɗum yimɓe sahaabo'en am. Fa yuqalu, sey nonnon wi'e saa'i man, waato wi'e mo, ase an ka a anndaa, innaka la tadri ma ahdasu ba'daka, a anndaa ko ɓe mbaɗi ɓaawo maaɗa. A anndaa ko ɓe puɗɗi ɓe ngayliti diina ɓaawo maaɗa. Waato ɓe ngaddi bidu'aakuuji, ɓe canji banno a anndino. Fa aqulu, nden mi wi'a kama qala al abdu salih. Mi wi'a bana jeyaaɗo Allah saalihiijo Annabi Isa alayhi salam wi'no. Deydey yaake mi wi'a non, Annabiijo wi'ata non. Nden o jangi aaya, wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim. Falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim. O wi'a, yo mi lattake mi seedoowo dow maɓɓe yaake mi ɗonno be maɓɓe, mi ɗon wondi e maɓɓe nder duniyaaru. Wakkati nde a maayni yam, an woni deenoowo yaake maɓɓe. To ɗo holla waato yimɓe tuurtuɓe, wurtuɓe Islam, murtaddin. Fa yuqalu, wi'e, inna ha'ula'i lam yazalu murtaddin. Wi'e ɓee ɗo sika ɓe seedaay, ɓe lortuɓe, ɓe acci diina, ɓe lorti ala aqabihim, dow teppe maɓɓe, mundu faraktahum, diga ko a sendiri be maɓɓe. Babu qawlihi, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان قال حدثنا المغيرة بن النعمان قال حدثني سعيد بن جبير عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنكم محشورون، وإن ناسا يؤخذ بهم ذات الشمال، فأقول كما قال العبد الصالح: وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم، وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Imaamul Bukhari waddi aaya ka waari tarjama. Annabi Isa wi'ata yimɓe waato yande darngal, waato rewɓe mo. O wi'a to ni hande masalan, waato Jawmiraawo am, a yangiti ɓe ma, ɗum jeyaaɓe maaɗa. To a yaafake ɓe bo, an woni waato jaaliiɗo jam hikma. Imaamul Bukhari waddi hadiisol, Sheikhu maako Muhammad ibn Kathir tokkiti dow mashayikh, Sheikhu maako, haa o yaari sahaaboojo hadiisewol Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Abdullah ibn Abbas wi, Annabiijo wi har khutba mum go, on mooɓeteeɓe, on umminteeɓe, mahshuruna, on mooɓeteeɓe har ummungal, waato yande darngal. Nden waato woodi yimɓe feere nangirte jiha nane, waato hande yaarete jiha yiite. Saa'i man Annabiijo wi'a ɓee ɗo, waato ɗum soobiraaɓe am, nden waato wi'e mo, a anndaa ko ɓe mbaɗi ɓaawo ma. Nden Annabiijo wi, fa aqulu, mi wi'a kama qala al abdu salih. Mi wi'a bana jeyaaɗo Allah saalihiijo wi'no, kanko on Annabi Isa alayhi salam. Mi wi'a waato mi lattake her yimɓe man ɗo, mi seedoowo dow maɓɓe yaake mi ɗonno be maɓɓe, ma dumtu fihim. Wakkati nde a maayni yam bo, an woni deenoowo anndi yaake maɓɓe, an woni seedoowo dow kala huunde fuu. To ni a yangiti ɓe ma, ɗum jeyaaɓe maaɗa. To a yaafake ɓe bo, an woni jaaliiɗo, Alhakim, jam hikmaajo. Suratul An'am. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ابن عباس: ثم لم تكن فتنتهم معذرتهم معروشات ما يورث من الكرم وغير ذلك. Imaamul Bukhari nde o waddi Suratul An'am, o waddi mufradat, waato kalimaaji go'o go'ooji nder aayaaje suurawol man. Wato haa, wato nde go'o go'ooji, wato nder suurawol man kalimaaji man o tokki waddugo. Kanjum on ɗo o wi'ata haa ɗo, Ibnu Abbas tafsiri kalimawol "summa lam takun fitnatuhum". Fitnatuhum ɗo, wato o tafsiri, wato ma'aziratuhum, yeldaaki maɓɓe. Fitnatuhum ɗo tafsiri Ibnu Abbas, ay ma'aziratuhum, yelditaaki maɓɓe. Wato summa lam takun fitnatuhum, ay ma'aziratuhum, yelditaaki maɓɓe. Ma'rushat, wa huwa allazi ansha'a jannatin ma'rushat. Ma'rushat ɗo, wato hande ɗum sifa gese. Haa nder aya Suratul An'am man ɗum waran, ay ma yu'rashu min al-karmi, ko waɗante danki. Wato tigge, nden wato hande inabooje laya dow man. Ma yu'rashu, wato ko waɗante danki, min al-karmi, ɗum woni o inabooje, wa gayri zalika, e tana inabooje. Ko layata fu laya dow muɗum. Kanjum wi ma'rushat, baɗana ɗum wato hande masalan danki. O wi hamula. Hamulatan ma yuhmalu alayha, ko eftete rimde dow muɗum. Ko rimde, wa min al an'ami hamulatan wa farsha. Ma yuhmalu alayha, wato nder dabbaaji dimdeteeɗi. Wa la labasna ay la shabbahna, min nandini. Li unzirakum bih, ɗum mufradat. Ɗum kalimaaji go'o go'ooji nder ayaaji suurawol An'am. Wato li unzirakum bihi ɗo, wato ngam mi hulnira on ɗum ɗo, wato yimɓe Makka, yani ahla Makka. Kanjum o wi ahlu Makka, yimɓe Makka on hulneteeɓe, wagginira on. Wa uhiya ilayya hadha al-Qur'an li unzirakum bihi. Wa yan'auna, yataba'adun, ɓe ɗo ngoɗɗita. Wa yanhauna an, wato ɓe ɗo ngoɗɗita, ɓe ɗo umra, ɓe ɗo, wato ko ɓe kaɗata man ɓe kuwata. Kanjum wa yataba'aduna, wa yataba'adun, ɓe ɗo ngoɗɗita. Tubsalu, ay tufdahu, buste. Ubsilu, ufdihu, wato ɓe busta. Ulaika allazina ubsilu bima kasabu. Basitu aydihim. Wato albasdu addarbu, soppanɗe ko piyanɗe. Wal malaikatu basitu aydihim, wato yaake maynata heeferɓe. Wato basitu aydihim, fortuɓe e juuɗe maɓɓe, maana addarbu piiɗe. Istaksartum, on ɗuɗɗitini, maana man adlaltum kasiran, on majjini ɗuuɗɓe. O wi mimma zara'a min al-harsi, wa ja'alu lillahi mimma zara'a min al-harsi wal an'am nasiba. Wato ko Jawmiraawo tagi, ɗum waɗi wato hande wayo heeferɓe to rewannooɓe labbi, wato hande ɓe senda ɗo ɓe mbi'a je Allah, ɗo bo dow wato je lawbi maɓɓe. Kanjum o wi mimma zara'a, ko Jawmiraawo tagi, min al-harsi, ɗum woni o aawe. Ja'alu lillahi, ɓe mbaɗana Jawmiraawo, min samaratin, ɓendooje gese maɓɓe, wa malihim, e jawle maɓɓe, ɓe mbaɗana ɗum nasiban, juz'u, geɗal, wa li shaytani, e ngaɗana shaytan ɗagut maɓɓe bo. Wal awthan nasiban, wato li shaytani wal awthan, ɓe mbaɗana shaytan, wato be awthan, be labbi maɓɓe, ɓe mbaɗana ɗum nasiban, geɗal. Akinnatan, wahiduha mufradu akinna kinan, ɗum aqtiya, suddaaje. Amma shtamalat, yani hal tashtamilu illa ala zakarin aw untha, ɓe ɗo karmina baha'ir. Kanjum o wi amma shtamala, layla ka hawtay na, renga wato hande neema, neemoraaɗi man hawtay gorgel e deyel na. Ɓe karmina way ngel nyaamataake, ngel nyaamataake. Kanjum amma shtamalat, yani ko o nufata hal tashtamilu, wato hande yela ka ɗo mooɓo, woodi ko mooɓotona illa ala zakarin, koyna woodi ko dabbaaji man reedatana, koyna ɗum gorgel ko deyel. Falima tuharrimuna ba'dan wa tuhilluna ba'dan? Ngam ɗume karminton yoga dabbaaji goɗɗi be giɗaaɗe nafsu mooɗon pewon, wato hande ndaknon goɗɗi bo? Masfuhan, ay muhragan, iyam ganjaaɗam. Ɗo ɗum kalimaaji go'o go'ooji nder ayaaji suurawol Lan'am. O wi wato haa, sadafa, ay a'rada, o ɗoyli. Ubsilu, uwisu, wato ɓe tayna gikke. Ublisu, uslimu, ɓe sallamnaama. Sarmadan, da'iman, duumiiɗum. Istahwathu, adallathu, selni ɗum. Tamtarun, tashukkuna, cekoton. Waqran, samamun, faaɗuki. Wa ammal wikru, be maasugo les, fa innahu alhimlu, ɗum teddeenga ko dongal, ko dimngal. Asatiru, mufradu muɗum ustura wa istara, wa hiya turrahatu, ɗum wi'ete pewe ko humakaaje. Alba'sa, min alba'si, hoosaama diga kalimawol ba's. Wa yakunu min albu'si, lattoto bo ngol hoosete diga bu'us, saɗirma. Jaharatan, mu'ayanatan, giɗɗe gite. Ko payyan, assuwaru, jama'atu suratin, mufradu man wi'ete sura. Ka qawlihi suratun, ba konngol maako suratun wa suwar, ba wi'ata surawol jam'u man suwarun. Malakut, wato wa mulkun, wato nde bana malakut be mulk. Wa rahabut, wato wa rahmut. Teeje haa malakut be teeje rahabut be rahamut lil mubalagha min arrahbati war rahma. Wa taqulu turhabu khayrun min an turham. A wi'an wato hande haa Arabiya, a hule ɓuri dininta no njurmineɗa. Turhabu wato o hule, kuleɗa, khayrun ndikka kanjum min an turhama no njurmineɗa. Janna, ay azlama niɓɓi. Ta'ala, ay ala ɓaŋgake. Wa in ta'dil, ay tuqsit, wato to ni a waɗi addilaaku, to ni a addilake, la yuqbalu minha fi dhalika al-yawm. Wato la yuqbalu jaɓataake minha yer maagu, wato fi dhalika al-yawm hande a to maaɗa nyalawmaare. Yuqalu ala Allahi husbanuhu. Wato ay yuqalu ala Allahi husbanu ay hisabuhu, korosiye maajum. Wa yuqalu ɗum wi'a husbanan maramiya wa rujuman lishayatin, guborle ko gikkeeji shaytan. Mustaqirrun fi sulbi wa mustawda'un fi rahimi. Tabiti ɗum har ɓaawo, har ɓabbe, e de'ina ɗum bo wato hande her rengaaji, ko kalfina ɗum. Al qinwu, al isqu, kuri dibinooje. Ɗo ɗum kalimaaji go'o go'ooji nder aayaaje non o tokkitini wato hande diga aran suurawol haa ragare maagol. Al isqu wato ɗum tafsiru qin, wal ithnani, ɗiɗi wi'ete qinwan, wal jama'a jam'u man wi'ete aidan qinwan, kayen fu bana sinwan wa sinwan. Sinwanin wa sinwan, ɗiɗi be jam'u fu sinwan wi'ete. Qala, babun, wa indahu mafatihul ghaybi la ya'lamuha illa hu. Haddathana Abdul Aziz ibnu Abdillah, tadri nafsum ma birni ɗum. Wala andanɗo wato hande birniɗi sey Allah. Nden o waddi hadisewol Abdul Aziz, shaykhu maako ibnu Abdillah, wi omtorle ngaybu, khamsun, jowi. Wato hande mafatihul ngaybi kuuje ɗe andatako sey be wahayu. Wato sey mo Allah andini be wahayu andata ɗe kuuje jowi. Nden o wi'ata wato gootel man, inna Allaha indahu ilmu sa'a. Jawmiraawo andal wato hande daraago darngal her maako woni, wala poɗɗo wiigo anduɗo wato hande darngal daroto sa'i kaza. Wala anduɗo ɗum, wala annabo en.